Dobrze, no mikrofon ty dobrze, że je wspłemuśka. Dobra, nagrywamy to zindzeni, bo później mogę udostępniwamy na Starnie Akademii Kasiepskiej i tam ty, co nie mogli so dołączyć, albo chcą sobie przebyciec to, co było na zindzenim, bo coś zaciekawiło, a za pierwszym razem nie jest to tak, żeby wszystko mógł zapamiętać to. No to można do tego cofnąć i to jest prawie dla mnie taki wyrtos dodany tego zindzeni zdalnego. Wiadomo, nie ma to, co na ziewłe, to jest bardzo ważne i taci zindzenia szkolenia są też bardzo brekwewne. Jednak ty jak na początku, jak metodyk robią taci zindzeni, to na taci spotkania przeszło pyra, no maksymalnie do 14-15 szkolnych, a tyłe mamy tych szkolnych wiele więcej i z rozmaitych stron Kasiep, jak Mikołaj mieszka gdzieś tam dalek pod Brusoma, a ktoś inny gdzieś tam pod Lombergiem, czy pod Słepskiem, czy za Słepskiem, to drągo je zebrać w jedno karno, a tyłe bądze ta widza, którą my chcemy z wama dzieleć, bo to je uczymy so jeden od drugiego i to nie jest tak, że blues je na tym naszym zindzeniem będą swoją widzą sodzelec, ale są też bardzo wspaniałe dzieje, że kasiepszczych terny tyś tym swoją widzą chcą so podzielec. Na samym zyciątku, na końcu je już dała na naszym czacie ankieta ewaluacyjna, która musi mieć z ramienia GODN-u, żeby było taki jakby ślad po tym, że my to zindzeni zrobili, tyś tam można dopisać, co ewentualnie jakiś ta insi bidenci, ale na sam zyciątki bym chciała dzisiaj bardzo mocno i serdecznie przywitać tyłe Andrzeja Buslera, który przejął też ryczba na to zindzenie i bądź sodzelił wiadła małe Antonim Abrahamie. Witam bardzo serdecznie Anna Swistun, która bądź też prelegentką i to, co Anna zrobiła, że ona w tej samej sekundze, jak jej zabidowa ten dzisiejszy temat, ona mnie odpisa bardzo chętno już sobie bierze do roboty, to naprawdę wielkie dzonka. Eugeniusz Preczkłeście tyś, bądź kiedy tym, jak są wprowadzone na własnej historii i jakie materiały wyrt i trzeba i nut prezentować. No i zaczniemy od Andrzeja Buslera, który powie nam, jak to by było dobrze, żeby Antonim Abrahamie do dziecków wydał, tym bardziej, że teraz mamy też konkurs poświęcony prawie aktywny Kasiebę Antonimu Abrahamowi, pocztówka z Abrahamem i oddywam tobie głos, Andrzej. Dobry dzień, witam wszystkich. Nie bez przyczyny chyba zostałem wywołany do tego tematu, bo jestem z Gdyni. Jak Antoni Abraham, to bardzo mocno do dzisiaj kojarzy się Gdynia. Tak się zastanawiałem, bo wiem, że większość nauczycielek, nauczycieli języka kaszubskiego jest jednak ze szkół podstawowych. I tak się zastanawiałem, jak wam ten temat krótko, bo mam 15 minut na to, przedstawić. Tak od strony właśnie uczniów szkół podstawowych, bo ja nie ukrywam, że bardzo często, szczególnie w tym roku, zresztą w poprzednich latach też pisałem o Antonim Abrahamie. W tym roku jakoś tak się złożyło, że chyba na tych wszystkich największych uroczystościach miałem wykłady takie wprowadzające, natomiast trochę inaczej mówi się do dorosłych, a troszeczkę inaczej mówi się na pewno do uczniów szkół podstawowych i starałem sobie tak wypunktować, gdybym był nauczycielem, bo ja akurat nauczycielem nie jestem pedagogiem, ale tak trochę po inżyniersku starałem sobie wypunktować, na co bym szczególnie zwrócił uwagę, tak? Jakbym miał uczniom krótko opowiedzieć, kim był Antoni Abraham, nie wchodzić za mocno w szczegóły historyczne, szczególnie w tych młodszych klasach, no ale też, żeby jakiś obraz Antoniego Abrahama mieli. Z pewnością wszyscy wiedzą, no, ten rok ogłoszony rokiem Antoniego Abrahama, jeszcze trochę i będzie kulminacja, koniec tego roku, mnóstwo się działo, no ale w kolejnych latach też będziecie w różnych miejscach na wycieczkach, też będziecie w podręcznikach stykać się z tą postacią, więc warto coś wiedzieć. Dla mnie, jak spojrzę sobie na Abrahama, to
Często trzeba obalić wiele mitów i myślę, że warto to czynić już od szkoły podstawowej. Jak patrzę na Antoniego Abrahama, to dla mnie to jest Kaszuba, ale tak szczerze mówiąc, jak mówimy o sprawie, którą realizował, o tej idei, którą realizował, to jest sprawa polska. Jak zestawimy w jego czasach drugą postać, myślę tutaj o Młodokaszubach i o Aleksandrze Majkowskim, no to jest działalność właśnie mocno kaszubska, bardzo bliska, myślę, że wielu z nas. Natomiast jak patrzę na Abrahama, to jest tak jak wspomniałem, Kaszuba, który przyczynił się do powrotu polskości na tę ziemię i też przez całe lata urósł do rangi takiego symbolu powrotu polskości na Kaszuby, na Pomorze. Też jak opowiadacie, przedstawiacie uczniom tą postać, no to wiadomo, postać historycznie odległa, bo to jest już przeszło prawie 101 lat, niedługo minie, jak on nie żyje. Zmarły w 23 roku. No i też czasami ciężko sobie, myślę, uczniowi szkoły podstawowej wyobrazić, że przeszło sto kilkadziesiąt lat temu Polski nie było na mapach Europy, na mapach świata. Antoni Abraham, który urodził się w czasach, kiedy już tej Polski nie było, nie mógł sobie tak naprawdę tej Polski wyobrazić, było to dla niego coś mglistego. No i teraz skąd ta idea, tak? Tutaj troszeczkę trzeba historycznie na pewno podejść, wspominać o czasach zaboru pruskiego, no i o tej idei, która się u Abrahama w pewnym momencie życia obudziła, czyli powrotu Polski na Pomorze. Bardzo ważną sprawą jest ten wątek wersalski, bo on tak szczerze mówiąc determinuje cały życiorys Abrahama. No i tutaj warto obalić wiele legend, bo wiemy dobrze, że dziennikarze głównie przez całe lata opowiadali różne historie. Na pewno znacie te historie, gdzie Abraham w Wersalu staje przed przywódcami świata, wali pięścią w stół. No wiemy dobrze dzisiaj, że to jest piękna legenda, no ale myślę, że uczniom też warto powiedzieć, jak to właściwie wyglądało. Te lata 18-20, kiedy na Pomorzu bardzo mocno się ważyło, czy tutaj będzie Polska, czy jej nie będzie. No i Abraham, który wędruje do Wersalu z rocznikami Gryfa, czyli tego pisma Młodokaszubów. Wędruje z książkami telefonicznymi z Gdańska, gdzie zakreślono kilkanaście tysięcy nazwisk o polskim brzmieniu. No i stara się świadczyć w tym Wersalu o polskości. Dobrze wiemy, że z wieloma tymi politykami, których w legendach tak słyszeliśmy, w ogóle Abraham się nie spotkał, natomiast no, prawdą jest, że spotkał się z naszych na przykład polityków, z Ignacym Paderewskim. Co ciekawe, nie spotkał się z Romanem Dmowskim, który miał ogromne znaczenie dla kształtowania się zachodniej granicy, no ale tak się losy potoczyły. I też jak myślę o Abrahamie, i to szczerze mówiąc dotarło do mnie jeszcze mocniej właśnie w tym roku jubileuszowym, w roku Antoniego Abrahama, bo często to, co stało się po 20 roku, z jednej strony triumf, bo Rzeczpospolita wraca tutaj na tę ziemię, na Pomorze, a z drugiej strony rozgoryczenie Abrahama. Tutaj też dokładnie o tym wiemy, że Abraham te ostatnie lata życia nie był zadowolony z tego wszystkiego, co działo się na Pomorzu, wtedy już na polskim Pomorzu. Chodziło tutaj właśnie o te praktyki obsadzania stanowisk w urzędach kaszubskich, pomorskich tutaj przez przybyszy, głównie z centralnej Polski, o nieszanowaniu naszego tutaj takiego etosu pomorskiego, kaszubskiego. I z jednej strony to jest porażka, tak, on w pewnym rozgoryczeniu, myślę, odchodzi, ale z drugiej strony, jak to, co wspomniałem, w tym roku prowadziłem wiele spotkań, wiele wykładów, gdzie opowiadałem o Abrahamie, to taką ideą, która się zrealizowała i to szczerze mówiąc było w 100% to, co sobie Abraham wymarzył, to jest właśnie moje rodzinne miasto, czyli Gdynia. To jest miasto, które powstało w latach 20., tak, 26 rok prawa miejskie, ale to była właśnie ta idea silnego polskiego miasta, które powstało naprzeciw wolnemu miastu Gdańskowi, bo dobrze wiemy, że
na skutek właśnie postanowień traktatu wersalskiego Gdańsk nie był w granicach Polski, tylko został wolnym miastem Gdańsk, bardzo mocno zdominowanym przez Niemców. No i ta Gdynia, nie chcę już chodzić tutaj bardzo mocno w takie szczegóły historyczne, ale ta Gdynia powstała naprzeciw temu Gdańskowi. I trzeba też wspomnieć właśnie o realizacji tej idei, bo Abraham nie dożył, umiera w 23 roku, czyli w 26 roku, 3 lata później Gdynia otrzymuje prawa miejskie, ale to trzeba też bardzo wspomnieć i myślę, że warto tutaj do tego nawiązywać, że Abraham był wielkim orędownikiem budowy portu gdyńskiego. Rok przed jego śmiercią, w 22 roku już jest ustawa sejmowa o budowie portu w Gdyni, czyli to, co sprawiło, że te potężne prace ruszyły. A jak spojrzymy sobie na tempo tych prac, na zaangażowanie, na ogrom tych prac, no to w czasach II Rzeczypospolitej ta Gdynia była obok Centralnego Okręgu Przemysłowego największą inwestycją II RP, więc tu się faktycznie dużo działo. No i też ciekawa sprawa, bo jak w 23 roku, dosłownie 2 miesiące przed śmiercią Antoniego Abrahama, w Gdyni zostaje taki, można powiedzieć, zaczątek portu otworzony, poświęcony. Myślę tutaj o tymczasowym schronisku, o tymczasowym porcie wojennym i schronisku dla rybaków. To osoby, które wspominały ten dzień, mimo tego, że Abraham w tych ostatnich miesiącach był mocno rozgoryczony II Rzeczpospolitą, to Abraham tego dnia jest pełen zapału, tak? Już ciężko chory, po 2 miesiące później umiera, ale mówi do swoich znajomych, Gdynia nam się udała. Więc dla mnie w dużym stopniu Gdynia jest taką spuścizną idei abrahamowej, trochę takim wymarzonym miejscem tych szklanych domów, o których pisał kiedyś Żeromski, tak? Tylko że w Gdyni ta idea, o której mówił Żeromski, literacka rzeczywistość się zrealizowała, bo w ciągu kilkunastu lat faktycznie powstał największy port bałtycki, no i 120-tysięczne wówczas miasto. W 1939 roku to już jest przeszło 120 000 mieszkańców. No i jest pewna korelacja, bo jak sobie spojrzymy obecnie na Kaszuby, to no chyba nie znajdziemy miasta, w którym tak dużo tych tropów abrahamowych jest. Jak będziecie z wycieczkami szkolnymi w Gdyni, to myślę, że warto zawsze do tych abrahamowych miejsc nawiązywać. Myślę tutaj o Placu Kaszubskim, gdzie macie największy pomnik Antoniego Abrahama. Zresztą na Placu Kaszubskim jest tak wiele tropów, nie tylko związanych z Antonią Abrahamem, że podczas każdej wycieczki kaszubskiej to jest obowiązkowy punkt. Do dzisiaj macie całkiem niedaleko tego placu, na ulicy Starowiejskiej 30, dawną hecz rodziny Skwierczów, gdzie ostatnie 3 lata życia Abraham spędził. A jak spojrzymy na inne miejsca związane z Abrahamem, bo dobrze wiemy, że tych miejsc było wiele. Urodzony w Zdradzie, szkoła w Leśniewie, później się nam przejawia tutaj Gościcino, Wejherowo, Sopot, Oliwa, to praktycznie bardzo ciężko znaleźć, jeżeli mówimy o tych jakichś zabudowaniach, o kulturze materialnej, bardzo ciężko znaleźć faktycznie tam dawne domostwa. W większości jest tak, że tych domostw nie znajdziemy, natomiast w Gdyni faktycznie namacalnie to mamy właśnie przy ulicy Starowiejskiej. No i też warto tutaj co roku, jest to takie piękne nawiązanie, też można o tym wspomnieć, w Gdyni medale Srebrna Tabakiera Antoniego Abrahama właśnie dla osób związanych z Kaszubami, z Pomorzem, dla tych osób, które realizują różnego typu przedsięwzięcia związane z naszym regionem. To tak pokrótce, jeżeli chodzi o Antoniego Abrahama. To jest temat dosyć mocno szeroki. Ja też polecam, jest kilka publikacji nawiązujących do Antoniego Abrahama. Taka najlepsza publikacja, którą mogę bardzo mocno polecić, to Trybun Kaszubów Tadeusza Bolduana z czasów jeszcze PRL-u. Są przedwojenne wydania Władysława Pniewskiego, też o Antoniu Abrahamie.
Jest ta nowa książka Teresy Hoppe o Antonim Abrahamie, ale jak spojrzę sobie na te wszystkie wydawnictwa, to wydaje mi się, że Bolduan, zresztą Bolduan ma kilka pozycji, tam jeszcze jest Apostoł Narodowej Sprawy, niewielka pozycja, natomiast faktycznie ta niepozornie wyglądająca książeczka, bo ona faktycznie w 1986 roku wydana, bardzo bym powiedział tak skąpo, jeżeli chodzi, dzisiaj mamy tą technikę o wiele bardziej zaawansowaną, te książki są piękne, natomiast ona skromnie wygląda, ale ma bardzo bogatą treść i jak możemy patrzeć na Abrahama, to uważam, że Bolduan już wówczas, już wtedy, w czasach PRL-u, bardzo celnie tam ocenia postać Antoniego Abrahama, bez zbędnego patosu, z nakreśleniem właśnie tego kontekstu politycznego, bo tutaj ten kontekst polityczny, historyczny w przypadku Antoniego Abrahama jest bardzo ważny, żeby właściwie odczytać jego życiorys. No i też jak mówimy o najnowszych takich sprawach, które mogą Wam pomóc, to całkiem niedawno właśnie z Eugeniuszem Pryczkowskim współpracowaliśmy przy powstaniu takiego dokumentu. On jest krótki, 20-minutowy, powiedziałbym, że taki dosyć mocno skondensowany, ale też chyba z tego co pamiętam, Eugeniusz wspominał niedawno, że już też jest w sieci opublikowany, więc też można ten film obejrzeć. To też jest jakaś pomoc, jak szukacie wiedzy o Antonim Abrahamie, ale też jak planujecie wycieczkę, bo tam są pokazane różne miejsca. No i też polecam na stronie mojej, na moim blogu czec.pl też jest nieduży artykuł, ale też taki dosyć skondensowany o Antonim Abrahamie. Jak szukacie wiedzy, to wszystko jest do wykorzystania. Też niedawno wydał IPN taką małą książeczkę o Antonim Abrahamie. To też może być pomocne. No tak pokrótce, myślę tyle o Antonim Abrahamie. Dobrze, bardzo serdecznie dziękuję Tobie, Andrzej, i już tyłe na naszym czacie wrzuca link do tego filmu. Drogi bardzo ważna rzecz, to mum przerechtowany na spłedlim, jakby robotę przy filmie jest zrechtowatyły razem z Eugeniuszem tyś konspekt tych teren sołuki ziewnej łyczbie, ale myślę, że już tery wam mogę rozesłać do waj mailów. To je konspekt prawie taci, że możemy matyłe nagrele poprywdze ten film z co ma z młodze znum, oni znama jachele na wanoga w te place i łeby ciele gdze poprywdze Antoni Abraham so urodził gdze, jego pomnik gdze, on spłeciwy, ale druga wersja tego konspektu je takie, że można to zrobić w klasę, można to te dialogi, które my ujole w naszym filmie, to one są tam w tym konspekcie ujęty i można taki krótki film o Abrahamie zrobić z ucznioma, realizując przez to tyś metodę aktywizującą. I uczniowie są nauczą tekstów krótkich po kasiewsku i bądź kto nagry, to mamy każdy metery komórka, jeśli nie, to je taci wyposażeni w szkole jak aparat do nagrywania, można je wezwać. I zanim on będzie opublikowany pewno w Rujanowy Pomeranii, to ten konspekt wam wysłał, żeby już można było jeszcze dopóki mamy ten rok, jeszcze tyle miesięcy Antoniego Abrahama, to tyś realizować u siebie na łódźbach. No, to je napiera głędziny łódźby kasiewskiego języka przerechtowany, ale projekty tyś realizujemy. To nie tylko z łódźby na łódźbę inny temat, ale projekt cały, także wyrt w to są tyłe, myślę, że to są psiedy. Bardzo serdecznie dziękuję Andrzejowi, możesz z nami łestać, dopóki będziesz mógł, jak nie, to już są oddząkiwumy, a w tym momencie tyś bardzo jem chcę przywitać Krzysztofa Patoka, który jest tyś jednym z tyłu naszych prelegentów, bo na zyciątku on mnie gdzieś tam umknął. I słuchaj, ta Terry bym chciała to, co je dała w naim plakacie, w naim programie, pyra takich zabawów, ale też takich współmuśków w realizacji uczby języka kasiewskiego, które je ze swoimi uczniami latos od nowego roku, czyli w Sywniku robiać. Z tych moich uczniów to są uczniowie klasy pierwszej, klasy bodajże dredzi i klasę piąty. I udostępnię teraz wam ekran, tak żeby też był głos, bo tam będzie głos, żeby tam mogli to ciec.
co je tyłe dliwa i przerechtowa. Jeźle nawet w tych chwile są eky, że na łącze nie są tak mocne, że one ten zwąk bądzy dobry, nie że bądzy to przerywało, to tym, co nie przejmywy, ta były później w całym nagraniu filmowym, to je materiał taki, jak on je umie na komputerze i on będzie już w internecie dobry, bo jeden my lepsi łącze, jeden my słabsi. Baro socesio dołączywają są nowy nasi, tyłe szkolne, w tej chwili mamy 59 tych szkolnych, także jeszcze myślę, że tam jakieś osoby miały iwer z dołączeniem są z tym, żeby link zadzeją, ale myślę, wszystko będzie dobrze. I słuchaj, zacznę od takiego przewitani. To, co je robię teraz jest pierwszą klasą. No i wszyscy z nich zaczęli są uciec się przyczygłe latos, pierwszej klasy, praktycznie cała klasa uczy się tego języka i no proszę bardzo, Rycia waj do wysłuchania takiego przewitani. Chcę są z wama przywitać. On przyszedł na liczba, żeby słychać jak wa piękno gdy ta po kasiepsku i remusek gdy blues po kasiepsku. Jak chce ta do niego coś powiedzieć, to on zrozumie jak pływie ta po kasiepsku. Na są płeciutku przewitamy się z remuskiem. Pływimy do niego. Witaj remusku. Myślę, że on ład pływie na to. Proszę bardzo. Głośno. Witaj remusku. Dobrze. Witam remusku. No, piękno. Witaj remusku. Witaj remusku. Powtórz jeszcze raz. Witaj remusku, piękno. Witaj remusku. Dobrze, dalej, proszę bardzo. Witaj remusku. Piękno, wydrek. Witaj remusku. No. Chodka zrobię. No. Witaj remusku. Witaj remusku. Piękno. Witaj remusku. No, dobrze, już nie całujemy jego, tak? Dobrze, no witaj, remusek bardzo szczęśliwy, że miał tak wiele wspaniałych rzeczy, co do niego rzekły po kasielsku, a numer tyś u nas tyś gryfika i ten gryfik są z wama przewity, ale do gryfika powiemy dobry dzień gryfiku, dobrze, proszę bardzo, dobry dzień. Dobra, ale nie całujemy go, tylko podywamy. Blanka, proszę bardzo. No do dywu medali, myślę go przetulec, ale dywu medali nie bierzemy do głowy. Głośno. Dobry dzień, Gryfiku. Proszę. Dobry dzień, Gryfiku. Dobry dzień. Dobra, witaj, on zrozumiał. Dobry dzień, Gryfiku. Piękno, no, dalej. Dobry dzień, Gryfiku. Piękno. Dobry dzień, Gryfiku. Piękno. Gryfiku. Piękno, bardzo fajno. Wstaniemy teraz i zaśpiewamy idly gryfika, idly remuska. Zaśpiewamy teraz, pewimy nasz wierszyk. To są moje ręce. To są moje ręce. To są moje nóżki. To jest mój żyć, a w nim tam pójść. To sieja, to głowa, to łecie, to łysie, to nosk, a to gumka. To są moje włosy i śledzie fryzura. I uwaga, sytume i zaśpiewamy razem z remuską. Zaśpiewamy razem z remuską pieśnia na przewitanie. Witajcie, witajcie, dzień dobry,
Zakrysiu do zabawy, biegę, myły remus i remuskiem bądze. Olek, proszę bardzo, remuskiem bądze Laura i proszę bardzo, remuskiem bądze Nikuela. Proszę bardzo i śpiewować się chce razem. Biegę, myły remus, biegę, myły remus, biegę, myły remus, weca Nikuelena. Wity, dreszczę, wity, dreszczu, wity, dreszczu, jak te soczejesz. Belno? Belno, zamiana pracy ma. Biegę, myły remus, biegę, myły remus, biegę, myły remus, weca Nikuelena. Wybieru małe sobie, wity, jak ty, wity, dreszczę, wity, dreszczu, wity, dreszczu, jak te soczejesz. Zamiana pracy, zamiana? Będą, aby piękno, aby wspaniale. Biegę, myły remus, biegę, myły remus, myły remus, weca Nikuelena. Wity, dreszczę, wity, dreszczu, wity, dreszczę, jak te soczejesz. Bardzo dobrze. Biegę, myły remus, biegę, myły remus, biegę, myły remus, weca Nikuelena. Wity, dreszczę, wity, dreszczę, wity, dreszczę, jak te soczejesz. Bardzo dobrze. Zamknujemy Maro. Niechcące znać. Płej do mnie, rące mnie dyj, prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Niechcące znać. Płej do mnie, rące mnie dyj, prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Niechcące znać. Płej do mnie, rące mnie dyj, prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Niechcące znać. Płej do mnie, rące mnie dyj, prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Prawą mnie dyj, lewą mnie dyj i nie bądź stery na mnie zły. Zekłewum, tam można też w te place rozmaity insi wprowadzać zdania, słowa, melodia je, a jak kto to zrobi, to też można modyfikować. Posobną rzeczą, chciałabym rzec, to, że na Akademii Kasiepszci są już udostępniony proces redzigłe konkursu dla szkolnych kasiepszczego języka, dzisiaj na końcu będę chciała pokazać, czy łegłosec posobny trzeci konkurs, ale chciałabym rzec o tyle edukacja, prace z konkursów dla szkolnych, to był z pierwszego i z drugiego. I tyle plus jeden taci włączowama, bardzo fajny, zrobiony przez Celina Arendt ze swoim chłopa, ona zrobiła na Geniali i to jest w formie taci igry tych ternybele na rozrzeszeniem konkursu, to oni to widzą, ale wiedzą, tyle mamy Celina i Leszek Arendt. Pierwszy to jest historia. Nut z ucznioma przeczytać Płę Kasiepsku, weimk legendę Snyży Damroka z Chmielna. Jak oni belno już so zapoznają z tą legendą, wtedy dopiero przyjdą do grę i mają do przędzeni rozmaity taci wyzwania do zrealizowania.
I mamy tyle fajne, że ty jest, je breku, ja wszystko je po kasiepsku i to je bardzo wolno, że dzece, żeby przejść przez ta igra, muszą używać kasiepskiego języka, muszą czytać po kasiepsku. Je breku, ja płemece, musisz znaleźć 4 szlachetne, magiczne kamy, aby mieć z tyłu so dość mocny do płykania głosmłeka. No i tyle wleziemy i te nama płemę żeś, lech to stakłe mesny emundry ciej te, może podjąć so tak drądzi go zadani. Pewno, że płemę, tak to płemę, to zrobią, bo reszta może ta sami sobie ze swojej maśkołownika ma zrobić. Ja wiem, że te mnie nie zawiedześ, te musisz dobyć kamę, wtedy na gwesto dobą ześ smłeka. No i bliżymy do Bena, mamy pierwszy, robimy i pytanie bądź pierwsi, nie pójdziesz, żeby zdobyć kam, ty musisz odpowiedzieć na moje pytania. Gdzie stojało w chmielnie dywny grodzeście i to było kłelbiły czy jezora chłodno. Tego córką była Damroka. Gdzie mieszkał rabuśnik, co płerwył Damroka. Na górze. To zrobi Lełejc Damroci i szlachcice nieuczciwie leksą żnićci. Kto jest mieszkał w gardze Damroci? Białka, co so znana. I mamy pierwszy kam już uzweskony, zdobyty płesobny bondum, także cały ta igra i wiele innych je dostępnych tyle prawie, tyle je chcę rzec, że jedna z tych to jest też autorstwa Mikołaja Jarodygera, który przesłał na konkurs i bardzo piękno, to było błedy ziełerebach, z tego co dobrze pamiętam. Można w każdym placu, w każdej szkole z dostępem do internetu skorzystać, naprzód trzeba sami mu przejść przez te rozmaite pryce, metody, a potem jak najbardziej je, że tak powiem, wezwać, dać swoim uczniom, oni bardzo bardzo chętno so w nich w nie wchodzą. Także wielki dzonka ty ma wszystkim wterny na konkurs swoje prycedele, jakie gida na zakończenie będą jeszcze bądź plakat płysobny, jakby ogłoszeni konkursu, tyś wasta nasz przyndnik Jan Wyrowińści, tyś Nydgroda tam ufundeje, Nydgrodę będą belny i z moich takich metodycznych rzeczy to by było teli, a ja bym chciała tery płeprosec jak no płysobny nasi prelegenta, bym chciała płeprosec tyłe, może pewna zmienimy, Eugeniusz za chwilkę będzie mógł so tam doparłączyć, ale my już jednego tyłe chyba głesta w tej chwili przesiedł, a ja bym chciała płeprosec tydę nasia Anna Swistun, która nama rzecie, ja ci mamy za sobą historii Kasiebów, internet se do użytku na uczbach kasiepścigłe języka. Bym prosa ciebie pewno udostępnienie twojego ekranu, łeby ci wszystko je w porządku, ci wszystko tam są zgięte, i proszę bardzo, oddywam tobie głos. Danka, Baro. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Teraz sprawdzam, czy ją mogę udostępniwać. Strzałka do góry. Strzałka jele, no to je obok, to dodawanie tła, ekran, może ekran, niech będzie ekran. Na cały spróbujmy ekran, dokładnie. Metamorfozę, rozmaity. Serie? Kasiepskie historie w internecie, mamy wszystko, widzimy. Dobrze, ekstra, baro, fajn, baro, jejem ryt. No to było taci zadanie detektywistyczne, co ja miała zrobić z płeprywdze, bo ja tu nic nie miała do wymyślania, leno do zebrania tego w sietcigłe do grepy, tak, żeby to było w jednym placu. No i ja miała stara taką, żeby to zrobić łedny młodszych, też później przez starszych i nie starszych. Myślę, że kłeźli tu należy co z glise i rozmaite źródła, tego płeprywdze, no pewna je,
Peżna je płeka siepsku, peżna je płepłelsku i w sieci te linci tiłe spróbowała raza przedstawić. Jube zacięła łed płewistków dla jeden trze, łed legendów, no bo były jeden trze, jak my na Kasiepścim, bo my robimy historię i tyś na Kasiepścim, i tyś na historię i kulturę Kasiebów, no ale tyś łety historię na Kasiepścim, płe Kasiepsku megy dumę, no i nawet jak to zdrzudło je płelści, to młeźna później łetym płe Kasiepsku łepłe wiedzec i płe prywdze młeźna wezgać staci legendech terne są w internecie, nie wiem, czy to je widać. Widzę, No, tak, i je na przemiar, jak powstało ziukłewo, i to je ta legenda je ta cimpłeciątka, żeby z tyma zecama płegadać łe swoim mlu zamieszkanigłe, tak, tu je ziukłewo, może kto znalze jeszcze coś insigłe, tam je pyrata cich tyś legendów i łetim jak było naprawdę, tak, bo to je legenda i płegadać z zecama łetim jak to było płeprywdze, czy to tak było jak w tej legendze, czy to tak było inaczej młeże z tym ziukłewa. Tyśłe zakląty młejsku i królu Kasiebów, peżna młezie insim jak Abraham, a tiłe je, nie wiem, czy ten głos z tych filmów je ciec, czy jego nie je ciec? Nim tebe musiała jeszcze raz udostępnić i na dole A to je nic, taki... to dobrze, że nie Aha, ma, bo nie to ma nie je potrzeby, dobra. no, to nie je płeprywdze brekłewny, to by bardziej przeszkadzało, także myślę, że to dobrze, że to je widzę, to co Widzę, je. że dobrze. Jo, to je łe kurhanach, łe głetach, no i tego je tyś na Kasiebach baro wiele, płeprywdze czekłel tam uniradze, cie tu wredze w darżlepści puszczekłel na i tyś młeź na wiele tacich kurhanów nalez, tery je święto zmarłych, zary w listopadniku i płeprywdze młeź na to tyś sym sparłanczyc i od razu do tych głetów chterny tyłe mieśkele dywno, tak, młeźna tiłe nawiązać. No to są te płewiości. Tery me idze medali. Tiłe na farbnym świece me mume płeprywdze głetowi łudźbę. Tiłe je tak fajnie zrobione, to Ela Majkłewska zrobiła. Czasami te linci, te płewruści nie działają tak, nie mogła wrzucać bezpłestrzydno tego farbnego świata i tam pyra też tych linków tak bądze i tedy jest z Google'a wysiekiwani. No, może lechłe je zrobiła, trzeba było od razu na te zabytki. Tiłe, dokładnie, tak bądze od razu lepiej. No i tiłe, me płeprywdze głetowy łudźbę, tak? Wchydamy, jak je widzę, że je te głę wiele. Tu mume tusiach ternyje prowadnika w muzeum w Bałdominie i robiła ta łudźba baro, so to dzecą widzało, ten tuś ternyje prowadnika i jak je widzę, tiłe je film, później do tego filmu je łepłewiadani, młoźnego później jeść raz wesłechać i tu tyś je kyrta robłe te je łepłewiadani w wersji kasiepści i tyś w wersji płelści. Tyś ciedes dostała łedłele ta ci kyrte robłe te do tego to też były barofejn, no i tyś je płestępny film łe tym muzeum. Tiłe tyś dali to wszystko wezdrzy tak samo i płeprywdzy jak my zrobimy jeść do tego jeci z pytania, może jacyś quize na kahutcie, ze slinzy, to je płeprywdze głetowy łudźba i to je tak mniej więcej nagłedzena ciasa peżna wiący, tu je łelambłergu, przed wanogą można so zrobić, tak, tiłe je to łepłewiadani, tu je jak to jest budowany, tak, barotaci, no, ciekawy widza. I nawet tego, jak tego nie przeczyta, to tego nie wiedza wcześniej. Także to je też fajne, żeby so dowiedzieć. To je ten farbny świat, gdzie je płeprywdze wiele tych filmów i zachęciłam do tego, żeby tyś tam do tego zazdrzeć. No ja ci z źródła później taci bardziej historyczny je nalezła, no to i dokumentalny filmy, których je wiele i na YouTube i w innych placach, oryginalny teksty, rozmaity historyczny starne z ciekawinkama, starne muzeów,
Facebook wykarnach, które se zajmają historią jeju i baro wiele, będą o nich zary gadać. I tyś są te łódźbłewnici w formie PDF, które no my znajemy, ale one tu są dla tego, żeby one tu były, żeby wszystko było w jednym placu. No i internetowy gazetę, że też możemy znaleźć rozmaity historyczny informacje, krbiąci, ciasa z ledzamach, które ju nie zieją, to ty się mesla ciekawi. No i teraz mój pierwszy film tiue, to je ten, który dzisiaj był, to je ten u Abrahamie, dokładno, je jego tu nalezła, when ju je z Akademii Kasiepści tiue do Duny, jo, także to je tiue na YouTubie i to je tiue w tym pierwszym linku, no, dla tej jakby dodała, bo to je rok Abrahama i to tyś dla te. Później więcej rozmaitych filmów my nalezymy tiue na Akademii bezpośrednio. Mamy nawet taką zakładkę, filmy dokumentalne. Może ja na to kliknę, żeby od razu pokazać, co tu jest ciekawego. I też Abraham dali je pierwsi, to je insi film o Abrahamie, jakby ktoś się zastanawiał, to je nie ten sam, co tam był wcześniej. Nie, to je Karolu Krewce. To je przepraszam, Karolu Krewce. Jo, dokładno, racja. Przepraszam. Jo, to je prawda. Dokładno. I tery tak, tu je reszta. Tyś, jakie widzę, są rozmaite tymy. Co piemesa. I tyś są jeż łejnowi kasiebi, nie? Gdzie tyś je łe ledzach terny tiue brele udzyl. I łeni są tiue są krbiąci i filmy i wsiedkłe je. Dobra, zamikumy. Oj. Okej. Dali. Mamy tyś taci film na YouTube i to je tak, no nie, to nie je cały głedzena, to je tam gdzie 50 minutów i to tyś je tak łeka siebach, łeglowo, łe historii, tyś je peżna, to je tak 30 lat temu mniej więcej film można tyś łebaciec wiele ledzy, tyś jak te wezdrzele, bo tu je baro ich wiele. Dali mamy wirtualne kasiebę, jo, i to je i starna wirtualne kasiebę, osobny, o tu je tyś Gdyni. Tak mnie co to wróciło, to ja akurat po kasiebsku tyś ten film. No i to je tak, a byłem można wejść na te wirtualne kasiebę, jo, i to je tedy, i myślę, że to je wszystko to je coś, co wa wszystko wita, kasiebę, ale to je tak dla przebycieni, o, że to można tiue wezwać, bo czasem jak my to co przerechtowujemy do ućbę, to płyprywdze to wylateje z głowy, nie? To je tak, a co tam było, a w tej chwili to nie przechydy, no i tyś tu je wiele do wezweskania i to samo płyprywdze je tiue na YouTubie, tak? Bo to je kaszubi.pl i to je to samo tiue tyś baro płelecum je taci cyciel skarby kaszubskiej Nordy. I to je tyś fajn, bo to je takich o tacich rozmaitych rzeczach terenozary ich nie bądzę, tak? Bo to je i rogarstwo i tam i robieniu bytów, jo, i taci insi rzeczy, to je baro ciekawy, tyś historyczno, jak to ciedes ledze robile. To je to. Daj. Tiue je film we Słowińcach, tyś myślę, że łen jest nuny, tak, ale to je tery tiue, żeby było w jednym placu. Później tyś je znalazła, to je łe wielu, to je rekonstrukcja cyfrowa TVP, no i tiue je, jak to wiele wezdrzało ciles lat temu, tak, tiue je tak muzyka, to je tyś łederdowścim, dla te tu je napisane nie ma kaszub bez Polonii, bo tam je tyś łejegłe dokyzach, to je to, no ale tyś je ciekawy baro dla ledzy, które tam mieszkają, jak to wiele wezdrzało w tamtym czasu. Je tyś łety łejnie,
tak, i tych palikach, które tam były, w tikuny, to je tyś taci, to tyś je titel tych suści, nie? Która tyś je tam zaginione granice, mnie sobie dywyzie to je tyś taka ksumśka, która była wyduno. I to je ten autor tych suści, który tyś tułe my na YouTubie zrobiony, Łeti Wayne, jak to wezdrzało, taci dokumentalny, ty śledze gydają, tu są kyrbionci. To je bardzo ciekawa rzecz. No i tyś je łeka siepścim pułku. Tyłe tyś, to je taci. Jak je widzę, one mają rozmaitą długość, także możemy sobie rozmaice na uczbach wezweskać, dopasować tyś do uczby tym ciasa. I jeść to je ostatni z filmama. Tutaj mamy taci cyciel tyś, to je świat wciąga. I to je wsiedkłe, to je wiący, tak? Jak my so tu wejdziemy na ten świat wciąga, to mamy łeka siebach, tak? Tu je widzę, że kim są Kaszubi, a II wojna światowa, tak, to je, tam są 4 czy 5 tych filmów, tyś je też na Webałtiku, jak my to klikniemy, to tyś tam je Webyłce, przepraszam, Webyłce. Zes to było, ale no jest to wyłącza ten głos, bo jej głecieja. Gdzie to było. O, dokładno, to gdzieś tu było, tak, jak powstał Bałtyk, morze, tak, i co tam ty się, o, historia Bałtyków, 5 minutów, także ten karnyl je taci tyś do webzyrania, można so tam też na tej inspiracji płesiekać. I znalazła tyś film o kanadyjskich kasiebach, tych filmów tam też na je, mięsowy ale to je chyba taci nowi, z tego co je widzę. I to je tyś fajn, bo oni tyłe gydają team, że im ma zebrano tą kasiebskost, nie? To, co było dla nich wyźny, to ty się taci dzyl historii za granicama kasieb, o kasiebach, które są na emigrację, jak oni są z tym cieją. Dali. My mamy taką, o, i reklama. I tak nie je lechłe, że leno jedna. O. Tu je tacie, no, 30 sekundów, jak to wezdrzało, jak so płe, te łąciłe, jak były doparłanciane, płekłe lejek ten haler tam przechydył, jak to so kształtowało. Wsiadkłe, dobra, pyk. I tyś, można wezweskać, tu je teatr z Lezena, mnie so wydaje, że to też my to znamy, ale to je tyś fajn, że były z wekach, których jutery nie ma, płegadać z decama, bo to je też dzyl historię. I płeprywdze, no to je bardzo ciekawi dla dzecy wreje, tak, same taka deja tych wrejów, jak to było, że to ledze so nie wybierele sami tego chłopacie białci, leno rodzezna w tym brała udzyl, to dla dzecy w jedno je taci ciekawy i łene tego chętne słuchają i ten film webzyrają. Tyś je bardzo fajna rzecz, że możemy bezpośrednio posłuchać ledzy, które są nagrane, to jest zrobione przez Muzeum we Wejrowie, to jest Kaszubski Spichlerz Pamięci i tu są ledze, które są nagrune, są z nimi kwerbiunci nagrune, tu je łenich, tak, żeby my wiedzieli, kto to je, skąd kałęsa wzół, co on tam namagedy. I tu jest płedzelone na rozmaite dzyle, one są opisane. Także można sobie przesłuchać i wezweskać, to jest fajn tak zrobiony baro. Okej, dali. Bałtycka Biblioteka Cyfrowa i to są te oryginalne teksty, gdzie możemy so wpisać, co z czego brakujemy. Możemy tyś pokazywać dzecum, to jest taki fajny leżność, żeby pokazywać na kasiepcim, jak to pismiono kasiepci, co zmieniwało, że to je, co stacigłe, tery, co mume, to je tery, taci pisenk, a ciede sledze so to inaci widzele, i inaci to robile, no i tu wpisała se u góry jomajko ścigłe i taci rzecze mnie weszłe i mogę se kliknąc na tacigłe gryfa, strzedze stygłe piersigłe roku, mogę se głę płebrać, ale tyś mogę go łebaciec i przecietać tiłę, tam je taci spisenk,
na piersi starnie. Tak. O, co ty je? Tak, można od razu o tych ciasach płe gadać, co tam było wyźny, lecim ledze pisele, jak so zmieniwały te gazety, jak tery wezdrażą gazetę, no to je baro fejn i je wiele tego baro na tej bibliotece, także baro płelecum, no to dla starszych dzecy. To jak to je w liceum, a były te starsi klasy w tych w spłodlecznej szkole. Mhm. No i tery. Facebook, łewy, karna i starne. Ny pierwi zacznę łet starnów, bo tiłe tak, można wezweskać do historii mojej łekłeligłe, co je wyźny, tak, w spłodlecznej szkole baro, dzece chcą łetim wiedzieć, a to je takie źródło fejn łedimków, tak, innych historiów, tam płeprywdze wiele je i ledze, co sa tym interesują, to radza zbierają. Tam są łedimci, filmy do wezweskania na łódźbach. No i tu są te starne, płedane, historia wszedłe na Facebooku, tak, żeby to było, wiecie, to są Facebookowe, trzeba to wpisać w ta sznekrownica Facebookowe i wtedy wychyda ta strona. Historia Kaszubów, historia Gdańska, Gdynia i Oksywie, kaszubskie wsie, historia do 26 roku. Tu jest to takie militarne stowarzyszenie w Pucku, które robi te rekonstrukcje, więc jeżeli ktoś chce potem tą rekonstrukcję zobaczyć, to może śledzić tą stronę. Mój bytów, historia miasta w fotografach, no one są po polsku, tak, ale fotografie jakby i inne rzeczy myślę, że też są wartościowe. No ja korzystam na przykład z takiej grupy Reda Dawniej i Dziś i tutaj właśnie chciałam pokazać, o jak ją widać, był na przykład fragment z Redy z 67 roku, tutaj pan znalazł jak widać, z dźwiękiem jest oczywiście fajniej, ale ja już jo, to je banowiście w Redze, jakie widzę. No i tak to wezdrzy i tych karnów peżna je, bo to już są karna, do których trzeba doparłanczec, tak? Wesłać tam zaproszeni, oni przejmowają. I nalezła pyraną, może to nie są wszedci, ale tyś nie wszedci gardę czy wse to mają. No i ona zezła taci łe Władysławowie, łe Kartuzach, łe Glowo, Kaszuby na starej fotografii, tyś je chłeciewo i z Wejrowa są wejrowści historie. Młyzie jak tyś płesiukata swojego, młyzie tyś tam bałdze, już siedcich gardów na kasiebach i wsów nie wpisywała, bo to by było wiele robłete płepryce. No i starne. To było fajne w pandemię, jak były te szpaciry, wirtualne szpacyry. No i tyś to tiłe zebrała znowu, bo to na gwest to robile, tak nie są wydywy. I możemy so płeci muzeum tiłe, jak ma skończył so detci na wanoga, to możemy tiłe zrobić wirtualną szpacyra płe w dzydzach, płe w dzydzcim muzeum o ja już so zakręcała. Tak, i tiłe można so płesiekać z placów rozmaitych, wiemy jak to działa. Okej. Hop. Dalej, Kasiepści Muzeum tiłe w Kartuzach, tam je Buten, we Wdzydzach tu je Bene. Możemy baciec jak to wezdrzy, tak, tu są taci o 3D rozmaite te i też można płezdrzać i można so tak łebracać i zwiedzać wirtualno. I jeść z takich wirtualnych szpacerów je Centrum Święty Gojana we Gduńsku. Tu je taka muzyka, ja sobie wyłączę, I młega łedrazu, łebaciec jak to tiłe to, co je bene, tego cała, co zmieniwało. Także oni mają taci tu tiłe tyś kyrte, że można so zwiedzać i klikać, jak w prawdziwym muzeum są płetchydy i ciety, co tam je napisuny, to tiłe tyś tak je w ty wirtualny wanodze. Muzeum w Słupsku je tego nie ma, ale my taci z kolei kyrte.
Jo, i to są taci kyrte tu jełe Griffithach, insi taci, tyś z historii weimków i to są taci artikle i łene, można so przeczytać, wezwać na uczbie, tegłe peżna je. Tyś je, co stacigłe, jak Pomorskie Towarzystwo Genealogiczne i tiłe można so, lekłe wlazł, mogę so płesiekać, tak? Kto cię umarł, tak? Kto cię so narodził, znaczy wedle tego mogę nalistałe soba i so sprawdzać, tak? Można też zrobić, co stacigłe z decama, żeby łeni płesiukele swoich przodków. Temu się tam znać data urodzenia, data śmierci może i so wesiokać i nalizą te chledzy. Kurier historyczny, tu jest na przemiar taci artykuł słom częścigłe, łeka siebach, tak, łen tyś tu je, o tu je kyrta, tyś do tegłe, z rozmaitych internetowych ciądników, to tyś je kyrbionka z profesora Labudą, no to je tyś fejn do wezweskania, tyś na kaszubi.pl mnie so wydaje, że je taka na ziewłe, że łen tam je do webzyrania tyś i płesłuchania, tyłe w tygodniku powszechnym łen je, no to je napisane. Na trójmiasto.pl tyś je taci, tyś są taci historyczne sprawy łepisune ciasa, tak, tu je tyś z Kyrtą, powrót północnych Kaszub do Polski, o tak a propos, tyś to je to i to tyś można tam więcej tacich rzeczy nalest. Tyś na magazynie Kaszubych Ternym jest wydawaniu nie działa, tak nie są wydywy, ale to i tak tułem je tiłe, to tyś je kyrbionka z profesora tiłe i tam je więcej tegłe, o tiłe są. Fela wkradła, Deja ci z miesu tu wkradł, a mnie sobie wydawało, że je wszedłe to ugarnęła. No dobrze. Tak, tu je historia zjazdów. To je tyś fejn, no peżna ich było, dldzecy, żeby łebaczyć jak to so, jak to było. Tiłe taka scunga z datów tyś ją znalazła. I tiłe je tyś, co stacigłe, greńce, jo, żeby tak to, i to jest fejn, bo to je podane z źródło, tak, także one są płetpisune, to je w jedno fejn, skądka one są wzęty, szkoda, że to ci myli, no ale tyś są, jak to co zmieniwało przez wieci. I tyś tiłe są te łódźbłewnicich, tarneme w siedce znajemy, na skarbnicy kaszubskiej są w Łódźbłewnikach, tak, to je tiłe Kaszuby przez wieki, to je wiedzieć, że to wezweskiwumy na historię i kulturze, ale tyś je historia Kasiebów, do wezweskania nie trzeba tego kupiwać, no i tyś je dredzi taci internetowy podręcznik historii Kaszubów i tyś je płedzelony na taci dzyle i też można so to wezweskać i wiedzieć, że to je tyś z źródło dobry. To je ode mnie wsiedkłe, zamka baro. Teraz musia wyłączyć tego udostępniania. Co to je? O. Op. Pani Elu, nie słyszę, bo pani ma mikrofon wyłączony. Oczywiście musimy. Dobrze. Bardzo dziękuję serdeczno Anie za to, jak ona to gida przestrzeni są taci kryminalny, nie kryminalny, tylko jakby ten detektyw w szukaniu tych rozmaitych starnów, które no, są nam brakłewne, bo tyś ta temat, zyś historię na Łódźbie Kasiepścigu, ale tyś błysnych historia, wzięła so prawie z tych bidenków, prozwów ze strony szkolnych, gdzie na ten przedmiot potrzeba wiele materiałów, nie mamy, jak mamy jeden ućbłewnik, a brakuje więcej, tedy to wademeków historycznych so pojawiało, też kulturalne, ale to wszystko wtedy szkolne jakby musi
zbierać w całość, a wiemy, że tyś tych wirtualnych rozmaitych rzeczy tyś nama je potrzeba. Ja bym chciała nadcisnąć, że na tym plakacie naszym jego udostępnia tyłe, to je w cyk, ja myślę, że z wama też takie na wanodzie jak jest zyta, nie bluz ze szkłą, ale tyś sami, to tam gdzie jest, to tyś stary ta so poznawać te place gdzie jest i tyłe ostatno my z Eugeniuszem wybrali od decht ciasto na końcu latowych feriów na zypadny Kasiebę, ciasto aż pod Szczecin i po drodze my zajechali do Darłowa i tam w Darłowie, Gieniek dobrze jedą, w Darłowie to było? Dobrze, Darłowo. W muzeum w Darłowie taci prawie baro piękny, multimedialny, przerechtowany westywk książątach kasiepścich, tyłe to je osoblewie koronacji Eryka nasi ksiądza kasiepści na króla. Baro ciekawy, myślę, że jeźle by wam mogli so wybrać tam prawie w tę stronę to poprywdze je tam co webzerać. Mnie samo baro mocno to wcygnęło i zainteresowało, a tyś ta wanoga była sparłączony z filmem, osobnym filmem, który Eugeniusz Rechteje, to już od tyle lat my do tego tematu podchodzimy, bo to nie jest prosty temat książąta kasiepści, żeby były i ty książąta kasiepści zypadny dynastia i ty książąta tyłe nasi na wzynikłewy, czyli nasi gduńści. Ten film jest w tej chwili w robóce, dzyl już wedimków jest zrobiony, zdjęców i będzie on montowany i tyś jakby płemec, my osoblewie myślimy w cyk, o tym, jak waj szkolnych wspierać w tym biedce, w tym działaniu, bo te materiały filmowe, myślę, że tak jest, bo u nas też tak to są sprawdzy, baro wspierają ta edukacja kasiepską. To jest Łebrys, a Łebrys mocno przemówi do naszych szkołowników. Jeśli jest dzonko Joanie, i przychodzi materii do tego tematu, który miał być jakby Perzynka Rechli, ale tery Eugeniusz rzeczy nama w Chile, tyła myślę, ciekawy też materiał, ciegłe uciec historii Kasiebów na uczbach kasiepskiego języka i własnej historii i kulturze Kasiebów. Doktor Eugeniusz Pryczkłewski. Zapraszam bardzo serdecznie. Jest swoje zimno udostępniani. Tyś z tym mikrofonem będę so stara, żeby go tyle włączywać się do tak my bec. I oddywam głos, proszę bardzo. Witam serdecznie, witam gorąco. Bardzo mi miło, że mogę so zinć z takim wspaniałym karno. Jak co roku, a tak naprawdę jak parę razy do roku, dla tych naszych dość, myślę, wertnych bardzo zindzeniach, bo przede wszystkim ustawiają pewnie bardzo konkretne ślady. To jest w internecie, to jest do webzirani. Jeśli nas w tej chwili jest 60 sztuk osób, to wiemy dobrze, że za jakiś czas to przejdzie następnych tele, a pewno i wicy. No to i często konkretne tej pomocy. Ty wymienione zostało rozmaite strony, maile, gdzie można dostać te materiały, jakie my tworzymy i dalej je tworzymy dalej. Jest dostutaci zliceni, że mamy tyle zdań powiedzieć tym, jak to jest napisane, jest pewne udostępnienie zaistniało w tej chwili, jo? Widzicie mi? Ja. Czego nut, może bardziej wert, je uciec na własnej historii i kulturze. I po prawdzie moja odpowiedź na to pierwsze pytanie jest, że ja nie wiem tak naprawdę 100%. I tego tak pewno każdy z nas może powiedzieć. Temu je to tam po lewej stronie latać dopiski, że to są dorade, bo my wszyscy jakby to tworzymy, to kreujemy. Cały ta liczba, która mamy raptem 30 lat, je
Jederchem naszym też łyczbą jak uciec i czego uciec. A jeśli chodzi o własną historię i kulturę, to tak po prawdzie można by rzec, my zaczynamy. Ale dzonka temu, że Kasieba wydała wiele znanych, belnych i historyków, i ledzych temat co zajmowali, no możemy jakiś tam ramę tej przestrzeni, tej łodzi, tego remu uciebnego znaleźć, no i wtedy spróbować je przekazywać innym, ewentualnie z nimi dzielić z innymi. Według tych moich doradów jest by tak, taci ramy chyba na dół i to ich chcę tyle wam powiedzieć. Po pierwsze, żeby podjąć tę liczbę całą, a my jesteśmy teraz zobowiązani, zobligowani, złebrześpłewani, łebrzyś, taci piękne się przysłowuje, do liczby tych historii Kasiebów i kulturę w klasie 5 i w klasie 6. Temu też to musimy to realizować i wiero pewno większość, albo się wszyscy, naprawdę wszyscy mają jakiś tam iwer, jak to robić. Czyli może jedni to robią też jakby dofulowanie kasiepskiego języka, jeśli się próbują ta kultura przede wszystkim realizować, bo ona no ma je dość wiele wleści, wiele z nas tyłu obecnych przed monitorami są kreatorami kultury, to na pewno mają wiele do powiedzenia, wiele więcej jak je tyłu pewno. I to też jest was dobry jak gdzieś tam irt. No ale jeśli tak próbujemy jakoś tak podjąć w taki sposób, taki literalny, taki konkretny do tego tematu własnej historii i kultury, no to trzeba by sobie nadać jakiś łebim czasowy. Czego my naprawdę chcemy uciec? I temu jest to pytanie, jakby tyle można znak zapytania, albo i tam jako stwierdzenie, tyle stawiam. Teraz od razu nam się jawi prehistorii. Czy my jesteśmy w stanie cokolwiek tyle z prehistorii wykładać? Pewno jesteśmy, jak najbardziej, ale to jest droga sprawa. Ty mówisz, że jeszcze wiele rzeczy nie wiemy, wiele rzeczy wiemy, ale są rozmaice i różne, jak opisane w książkach. My nie jesteśmy od tego, żeby tworzyć nam liczbownik, tworzymy, jedne z nas tworzymy, ale już nie są stworzone na tej trudno, żeby to zalecać, uczmy prehistorii, uczmy tego, co nam archeologowie mają wybadane, a wiele jest rzeczy bardzo ciekawych, można było, i to nawet ze swoimi plecami mamy taki materiał, z ciekawość, co jakieś, a to widzicie na pewno w nurce zresztą takie mi to się udało zerwać z książka Kamienica Szlachecka, cmentarzysko kultury wielobarskiej na Pojezierzu Kaszubskim. Takich rzeczy pewno mamy znaleźć, ale nie naszym tyłem w tej chwili zadanie. My nie na to nie mamy czasu jako szkolne, bo naprawdę wszyscy mamy bardzo mało czasu, a też musi tak podejmować bardzo chutkie decyzje, temu opieramy się na tym, co jesteśmy gwestii i do czego ludzie się dostą. Ale jeśli chodzi o tę prehistorię, to nam jest to pytanie zadać, czy do stwierdzenia i od razu jawi taki problem, o który nas pytają uczniowie często, przynajmniej mieć pytale, skąd pochodzi nazwa Kasiebę? Kasieba, czy Kaszub i tak dalej, i tak dalej. I to jest też zaraz dylemat, bo na ten temat są rozmaite teorie, rozmaite bycie też powiedzmy, ale są też poważne hipotezy. Ja nie wiem do tego absolutnie, czy one są te hipotezy. Jest w jednym artykule, do którego chcę odesłać, on tyle je podany, HTTP i tak dalej. Ten artykuł był opublikowany w studiach Uniwersytetu Szczecińskiego. Może ma tyle nawet, może i chociażby w les, proszę bardzo. Jakby tak momentalnie, widzę tam moje udostępnianie chyba, jeśli je tyle to Przegląd Zachodni Pomorski, Uniwersytet Szczeciński, tyle ten artykuł je pochodzenie Kaszubów w świetle badań lingwistycznych i historycznych.
poświęcony jest drąży kwestii należenia pochodzenia nazwy powiedzmy Kasiebo. I to ciekawe. I przeczytam to. Podejmuje też próbę rozwikłania pochodzenia nazwy Kaszuby, której dotąd jeszcze nie rozstrzygnięto. W świetle niedawno odkrytych materiałów ustalono, że nazwa ta wywodzi się z Bliskiego Wschodu. W językach perskim i arabskim słowo kasieb oznacza bogacić się. Wiązało się to ze szlakiem bursztynowym i handlem. Mieszkańcy okolic Wolina, Szczecin, tamtę stronę, sprzedawali bliskowschodnim kupcom bursztyn. Przylgnęła do nich nazwa Kaszubi. W artykule przybliżono także współczesną sytuację, zwłaszcza obszar zamieszkiwania, liczebność Kaszubów. Jest on dostępny, ten artykuł w internecie, proszę bardzo, można do niego wleźć, zazdrzeć, zalicą, żeby sobie zapoznać, tam tyś podywam pewne jakieś obiegowe hipotezy, pewne podywam je, no i, ale myśla i mogę tak rzec, rozmaite, jak on zapyta, rozmaite kwestie ciałych nawet, to też pewno rzeką, nie wiadomo co, jak, mogą sobie gadać co chcą, ale jedno jest ważne, jest to na pewno bardzo poważna hipoteza, która nie jest wymysłu, która bardzo rzetelnie i szeroko wypracował w jednej poważnej książce, jeden wyciął z Kasieba, która przez lata był profesora na uniwersytecie w Niemczech. No i jest bardzo też związany z tą hipotezą, a nawet powiem, że przekonany. I nie plus jest do tej całej hipotezy. Dlatego też bardzo polecam, żeby sobie z tym artykułem zapoznać. Ale przechodzimy z tej prehistorii i raz z tą nazwą, bo wiadomo, że nazwa powstała do chudci, pewno to jest IX-X wiek, jak ta nazwa zaistniała, jeśli nie ma tak materiałów publikowanych. Przechodzimy i w tym samym czasie, bo to jest tym bardzo mocno złączone, z stworzeniem sąsiącej struktury państwa Pomorzanów Kasiebów. Wzory tego opowiadał to mapa, profesor Labudajew pracował, mapa do początku XIII wieku i on jasno napisał Kasiebę na tym całym obszarze Pomorze, Godzysy, powiemy. I w ten czas też, bo sama nazwa Pomorze to jest nazwa nadudna przez naszych sąsiadów z Pełnia, z Polanów, Wielkopolska, Polanie, Jana Madele. Pomorze to znaczy ledze, co mieszkają kule morza, przy morzu. A Kasiebę to jest nazwa, która oznaczała dokładnie to samo i możemy rzec, że dzisiaj też, wiadomo, że dla niektórych znaczy też to samo, choć 4 to ma ograniczymy do niewielkiego obszaru, ale możemy rzec, że historycznie to jest wprawdzie to samo. To jest nazwa, która powstała od nas, od Bena. To my ją stworzyli, Kasiebie ją stworzyli. Jest to nazwa etniczna. W tym artykule, co ja ci jest to bardzo też siłę szerokiego i bardzo to myślę klarowno przedstawiam. Artykuł, który jakiego mnie można rzec oficjalną wykładnią Uniwersytetu w Szczecinie, był i zamiast bardzo poważnym ich periodyku naukowym ten materiał. W tym czasie też te same sprawy to są, wiąże się na mata pierwszy wzmianka o Kasiebach. Ten zachowany dokument, gdzie jest napisane Dux Kasubie, gdzie tam papież Grzegorz XIX stremiannika 1238 roku wymienił tego księżyca Kasieb, który bo mógł pomyśleć, kto będzie, że dotyczy Gduńska, dotyczy Szczecina, konkretnie tyle księżyca, która rezydował w Szczecinie, Kasiebścigłe, która jest tytułowe księżyca Kasiebów, a dotyczy konkretnie ziemi kule Stargardy Szczecińskiego, tam było nadani z ikonowy Joannitów ten, że księża Kasiebści to ziemia i madył, a papież to zaaprobował i w tej specjalnej bulle to informacja poświadczył. Były tak co myślę, to są takie mocne sprawy. Tworzenie książęcej struktury na zachodzie Kasiebów i na wschodzie Kasiebów. Dwóch dynastii, Gryfitów na zachodzie w Szczecinie, skąd mamy Gryfa Herpnaś, i dynastii wschodniej, Pomorskiej Gduńskiej, gdzie my jesteśmy bezpośrednimi spadkobiercami tej tradycji. To jest ta nazwa, tworzenie tej nazwy od słowa Kasieba, bogaty, co struktura ledzy baro, zawełonych, wzniosłych, buśnych, bo to nie były bogate ledzy, to znaczy ci, co
decydowalo Heinleidze, książę przejdzie w swojej tytulaturze baro chwytko to słowe. Także to mamy do czynienia z kimś, baro, faktycznie z tematem baro, które na dywy bychonoma. Ten dokument przez papieża Weduny. To wszystko jest, jakby to, co i tyłe w tym słowie, w tym zdaniu był budowanie w dzecach byśno te, ire. Taki nawet utwór, który powstał, który był na gdyńskich festiwalu filmów puszczony, Ira, tytuł Ira, oni gadali dziennikarze wymieniwali era, myśląc jak były epoce, to nie jest era, to Ira, chodziło to byśno, taki tytuł tego utworu, który tam się zakwalifikował, a je dzielą filmy Pałac w reżyserii Piotra Pastalenca, bardzo to ciekawe, to też buduje nasze Iro. Filmy, w których i zaś tutaj pojawi mi się jakieś zdania. To, żeby budować to Iro, to zainteresowanie, to jest drogo. My wszyscy to wiemy, my jesteśmy szkolni, my wiemy, jak wszyscy je zainteresować ucznia, to czas ograniczyć scedo, ale nieraz i ceda się zderzają. Na tej są takie tematy, gdzie uczniowie dostawają niewterne, wykrzykują skłecie, nawet zadawają pytania, jak mnie ostatnio zadali to pytanie w Żykowie, skąd ta nazwa je Kasiebę. Także to ty się bardzo fajne i ty my wierty mieć jakiś gotowy odpowiedź, albo dacji ma gotowy odpowiedź, proszę bardzo, ten link do tego materiału do bandzę. I ten artykuł, to link do tego wajtyśmy, do tego artykułu, choć to jest taki naukowy artykuł, ale można z tego zrobić kwintesencję, albo choć te początki ma, to każdy zrozumie przekazać jak najbardziej. Udimcie piękny, budujemy dalej Iro. Ela rzekła króly z rody Kasiebów. Jedyny, absolutnie jedyny był taci Gryfita z kasiebskiego rodu, tych książątów zakładno-pumerskich, szczecińskich, które są urodzone w Darłowie, który był królem całej Skandynawii. Eryk Pumerści, wyrtuł takim człowieku wiedzieć. Zapisy są rozmaice tam, bardzo mocno wzmocnił gospodarkę tam Skandynawii. Jego finał był mniej sławetny, ale również był to król, poprawdza wielki władca, który są w całej Europie. I w Darłowie to jest bardzo piękno widać. Wanoga do Darłowa, piękna sprawa, jak najbardziej. A nawet i da zumk, książąt, Kasiebści w Szczecinie, ze sum krypta, piękny odrestaurowany zumk, jego zarobek się na innym myli. Jedna prawda, czymś, która nasza kasiebską byśmy tam męzie wzmacniać. Gryfice i Subisławice, ta nasza dynastia, która no mają bleści z racji tego, że my tyłem mieszkamy, to jest oni też ciekawe są dywagacje na tym, w jakim języku książęta Gedela. I tyle co do tichty, pewno na początku też Gedele po słowiańsku, też bez możliwości mogli rzec Gedele po kasiebsku. Wiele to był inszy język, ale ja ci do końca nikt nie widać. Pewno my tym językom, który w tradycji tysiącletniej jakoś tam ewoluował, ale mówimy o tym samym języku, o tym samym. A na pewno nasi książęta gdyńscy są posługiwali słowiańskim językiem, bo nie było innego wariantu. Oni są ze swoim ledo musieli posługiwać kasiebskim językiem. Nie było innego możliwości. O ile tam chutko Kasiebi są germanizowali, bo te książęta są zgermanizowali, tam chutko Niemieci do wchodził, choć na początku, jak jeden słowiański pan był, o tyle tyłe będą do dysa jedemy po kasiebsku. I do dzisiaj my to jesteśmy. Także oni, cała ta dynastia Subisławiców, naszych Świątopełków, Wialdzich i tak dalej, i Samborów i Mestwinów, musiał lecą gadać po słowiańsku, po kasiebsku jak najbardziej. Dokumenty były wystawione po łace z nie, a nawet i Niemieci tam są pojawiły też jak najbardziej, ale z naroda swoim wiadomo, że on jest ten język musiał znać. I tyle je podywam tak, dla tej byśno ten zumk, w Szczecinie jedno z jego skrzydłów, bardzo piękne, odrestaurowane, czy też tego króla w Tarnym w Szczecinie, tam na tym zumku jest wiele, ale jest wiele więcej w Darłowie na zumku, bo to były trzy główne rezydencje, Szczecin, Darłowa i Słabsk, tamtych książętów, ale już był Kamień, już był Wolin, Chutci, ale te trzy główne, tam te trzy zumki są dość pięknie zachowane. No i też ten nasz większy, jako przykład Dewo Wanoga, na przykład do Gdyńska, pewno większy z waj tam jest, ma
ale można sobie, jeśli nie będzie, to można sobie zaplanować, że tyłe je słowo księżyca są to pełka wielkich bezrzesionych, i nikt nie złumie w jedno szeroko zapisane, jeśli sobie to może też interpretować i uciec w ten sposób tych dzieci. Nasze dynastie zakończył niestety dość skutko, tamta jest germanizowana dynastia, trwała do XVII wieku, ale ta nasza kończy się na końcu XIII wieku i tej przechylają czasy smutne dla nas, byśmy rzekli, czasy krzyżaci, te wydywam daty, to tylko żeby pokazać. I taci skrajne myle, że też bardzo mocno ka siebie, historia ka siebie bardzo ewidentnie, że ten początek tej tragedii to jest 1308, ta rzeź gdyńska, że to było przede wszystkim to była ka siebie, ale tam też i Niemcy jak najbardziej, ale o, ktoś inny prowadzi wykład? Aha, skończył się. Tak, no i też i początki, no, i Queens. Proszę wyłączyć tam mikrofon, jeśli ktoś tam włączony telewizor, bo to też szkoda na siebie czasy w tej sytuacji, albo radio, bo lepiej tej radia słuchać, ale wyłączyć mikrofon. No i Queens tych krzyżackich czasów bardzo sławetny, byśmy rzekli dla nas, bitwa pod Swiecenem, 1462 rok, która nas zdecydowała na Kasiebach. Bitwa o tym, że król Kazimierz Jagiellończyk wygrał wojnę 13-letnią i na Kasiebę wróciła. Czy wróciła, czy przeszła Polskie. I to jest dalej w łączbie z koroną, z Polską. I to sobie były te lata, w łączbie z koroną i tyłe je podywam tak dla przykłady, bo tyłe to jest długi czas, to są od krzyżackich czasów aż do zaborów, do końca zaborów, do uzyskania niepodległości, wzertać to ogromny czas i co mamy tyle, ale musimy do tego ten czas i też na historii naszej pokazać i też tam jest co pokazać, jest o czym gadać. Na pewno. No i tyle w łóżbie z koroną i to pokazywał mnie przez przetrywkę nasza sławetna oliwa, że nasi książęta są pochłowone, ale że też były oliwści pokój podpisywany po bitwie, co to się dzieje? Po bitwie ze Szwedama, tą straszną bitwą pod Szwedama, która nas zakończyła, ten potop szwedzki. No i dla Kasiebów w tym się ta historia powszechnie nie łyci. Ale my odcierpieli strasznie potop, były tysiące lat tyłe zdzinało, tyłe były największe, bardzo wielkie straty. No i ten czas to dla nas bardzo smutny czas tego XVII wieku. Wiktoria Wiedeńska, tyłe obrysk, dzebele do Kasiebi z króla Jana III. Ci też pokazują nasze dwory, pałace, to taki przykład Mirochowe, z ternem jest związany bardzo mocno ród przebędowskich. Ten, co wy robimy swoje krypty, ród magnacki, tyś Kasiebi, bo to by kasiebści ród z kasiebści ziemi z Przebędowa, dokładnie początkują mił, tam na ziemi słabści. Zatiła też się pojawili magnacy jak ci przebędowscy, ci też wejerowie. Nie była to tak wielka bagnateria jak ze na pełnym kraju, wtedy mieli ogromne ziemie, ale tyłe mieli znaczenie. I jeden i drugi ród wskazany odegrali tyłe też dobrą rolę, bo wejerowie wiadomo zakładali wejerowe, a przebędowscy też wiele ciekawych rzeczy tyłe zrobili na Kasiebach dobrych. No, pewno sobie jakieś marne też trafią, ale to jak wsiądze, jak ze wszystkim. No i ten czas w Preścinie Wele. Te daty widzimy je dokładnie. W 1920 roku bardzo wiele ma ostatnio wiadomo, no bo niedawno było 100 lat od tego wydarzenia. I podywam to jako przykłady. Trzy postacie, bardzo ciekawe, trzech Kasiebów, wybitnych Kasiebów. W tym trzecim to Andrzej, no ma i bardzo ciekawie tyle rzek. Andrzej Busler to jest Antoni Abraham, ten jakby Quinci to jest epoko. Większy przez prawie, no nie całą, ale 80 lat żył w tej epoce do 1918 roku.
Także można powiedzieć praktycznie cały XIX wiek, ale w drugiej połowie XIX jako czynny, wybitny historyk, kiedy są nim jako najwybitniejszym historykiem XIX wieku. Wojciech Kątrzyński, dyrektor 40 lat, dyrektor Ossolineum w Lwowie. Kasieba, z naszego rodu, Kątrzyńskich, Kątrze no Kuleleni. On tyły są nie urodził na dzisiejszych Mazurach, ale z Kasiebści krwi. I takim też wiedzieć je w programie uchtarnym na końcu powiem, można to wykorzystywać na uczbach kasiebskiego języka. No a to epoka jakby zaciny tym przejędzeniem do tej prości niewiele. Insi, no, absolutnie wybitny kasieba uchtarnym wszyscy w całej Polsce gadają. W zeszłym roku w Sublawie było do 200 lat wnikły śmierce. No to Józef wybitci spadku stiżne, ja ci hymnoma polści napisu. Ta epoka smutny bezmo rzekle zaborów przeniosła rozwiązania dla nas tak interesujące, ciekawe, że my dzisiaj kiedy się spotykamy tu w liczbie 80 szkolnych na przykład, bo jakby nie ten czas drądzi i trochę smutny, tej no nie byłoby tej reszty i literaturę, jaką ma zaciął Florian Cejnowa w połowie XIX wieku. Florian Cejnowa, ja ci datę i są poduny, łyjska się pści pisminizna, jaką kontynuował często ideowo inaczej, Hieronim Jarosz Dardowski, krótko żył w Kanadze, w Stanach Zjednoczonych umarł 50 plus lat, ale jaką wspaniale rozwinęła Wodo Kasiebi, Aleksander Majkowski, ten wybitny intelektualista, który był nie bezpośrednio, ale pośrednio Abrahamowy te gryfę, jedź z nima. Kiedy on tego nie ma, nie rzekł, jemu nic ciekawe, to było Andrzej tego może tego nie gdył, ale Majkowski mu nie dał jechać do Wersaly, a to on powinien tam był jechać. On by do tego przygotowany, no ale może on by za mądry. Rozmaicie to ma je w historii, że no ma przechydeleciąści drądzi ciasy i Kunsk mu wiedno, co tam pod górka. I Majkowski też mnie pod górka i jego tam nie wypuszczala, a szkoda, bo ty może te granice w 20 roku były Kunskinsi. No, ale po Młodo Kasiebach absolutnie następca ma są Zrzeszyńce. Nie ma widzieć? Ale co, cały czas nie ma widzieć? To nie. Udostępniani je widzę się, je udostępniani je. Widzimy wszystko, ja? Jo. Ciekawe skąd pewno coś tam u tego, ale je mówię sobie dobrze, że was sygnalizuje. Jakby to było, proszę natychmiast alarmować. I tyle, że to tak nie przez przetrywki, były tych zrzeszyńców tak powystrzutły, nie przez przetrywki. Temu się, jakby my sobie przerównali do literatury polści, były sobie ten Wojciech pisminizny Mikołaj Rej, były Jan Kochanowski. Niektórzy nie widzą te udostępnianie twojego, we sprawcy i rys. Co? Je widzę. Je widzę? Okay. No, nie wiem, czemu to nie widzisz, ale je mam tyle sygnał, że je udostępnianie. Ale i oni są tymi uchtarnych masałycimi w literaturze polści. Wybitne absolutnie. Ale ci kiedy mają tych najwspanialszych literatach, które mówię o polskiej literaturze, które wzniosły ona niewizję na światową, tym myślą małekim w romantykach, w pozytywistach. W Mickiewiczu, w Sienkiewiczu, Prus i tak dalej. I tyle tak samo. I to są jakby powierzchutku nasi literatura. I tyle, że to są nasi zrzeszyńcy. To oni wzniosli, wiadomo, że Majkowski z dziecka przygody Remusa wspaniale stworzył, napisał i do niego sobie hodujemy. I to jest z tej nową Dardowskim, to są ci nasi założcy, klasycy i tak dalej. Ale zrzeszyńcy ja wyniosli na szeroką niewiznę i dalej taci szeroci jakby szeroką rzeką naszła, bo tyle się pojawiają rozmaite i powieście, i poezja, pewno najbardziej poezja, i muzyka bardzo piękna tyle zaczyna rzec.
dzonka nie ma. I tłumaczenia rozmaite Labuda Aleksander, i felietonistyka wspaniale, i można by tak wiele rzeczy tyła wam nie was. Poezja i proza, Jan Rumści, która nie czeka na odkrycie do końca, czekamy na pracę doktorską, jak są wnetka łuki ziełenim, może coś związane z tym dowimy. Tyłe je Chile ich płydunych było wiele więcej, naprawdę, i to są, to jest tak jakby ten drzień naszej literaturze. Nie powiem, że jaką ewangelny, bo to bardziej trzeba oddać nowie majkości, moderności, ale ta niewizna szerokie, ten drzień literatury to prawie z Rzeszyńca. Klekówce, które w ich czasy, w tym samym czasie, tyś pyra rzeczy ciekawych stworzone, choć ideowe, ale skrajnie insi, ale to dziś musimy niech pamiętać, bo derch są wedywuny, rzeczy na przykład Józef Acejnowe, to tyś jeden z klekówców, to są przedwojnowe literatury, które umierali w latach 80., 90. nawet, ksiądz Grecia z Rzeszyńcu ostatnio umarł w 93 roku, dokładnie 30 lat temu. Cejnowa Józef umarł w 91, także też w 90 latach. Ale to są pokolenia literatów, które wyrosły i tworzyły i piękne rzeczy dokonali w czasie międzywojenowym i do tego czasu ich odniesiemy, a zajęły jeszcze wiele lat po wojnie i te rzeczy są derch i wedywuny. No i ta literatura powojnowa, ja to osobno traktuję, powojnowy, tyle musimy pomyśleć sobie Alojzym Nygli, Janie Drzeżdżonie, wspaniałych literatach, które niedzielę w drążym czasem, jest Stanisław Pestka i tak dalej, jest cały sieroci Karno i osobno pewno byśmy rozgraniczyli dniowe. To po 89 roku. I tu do jeden wybrysk, gdzie są rozmaite dzieła, taki ciekawy dym sobie tu rysy zrobił, masa wsieściga, nie plus te powojnowe i dniowe, tu są miał jak widzieć tam majkości remus, ale wedewony w tych czasach powojnowych. I to jest takie namiastka, widzę to bogactwo tej naszej literatury. Pewno na te tematy będziemy nywić giedele na liczbach kasiepskiego języka na temat prawie naszej pismienizny, bo to jest ta osnowa. Na tym tworzymy też to szeroką wiedzę, jaką chcemy też z naszej przekazać. I tak jak i tych historii, które bardzo ważne, tych naszych książących historii, tych naszych późniejszych historii, tak ta literatura to są te fundamenty mocne, które tworzą też naszą błychę kasiepską i ta nasza jawernota, to tożsamość, one w nas budują. Ale też i dochodzi do tego bardzo mocno kultura. I tyle, i taki krótko jada, bo to wiadomo, że musimy to skracać, ale tyle, ta rzecz lepiej znaje, tam może nawet dzień lepiej jak je. I tyle takie dywom, tylko taci hasła do tej literatury, do tej kultury. Ze podywom ledową kulturą, bo wszystko jest upiarte, jest tam ledowy, nawet tacy zdiowy jest upiarte na ledowy, a kasiepskie była ledowy kultura baroziewy i dalej jeziewy. Ten kuńść, choćby ten wesiwk, ja ci tworzę Norbertanci, ja ci so piękno rozwiję, możemy do co roku bać na konkursach brać w nich udział, ci w Leni, ci na innych pokyskach, piękne rzeczy w tym temacie powstawają. Ci też muzyka tińcy, folklor, karne nasze istnieją, żeby jak najbardziej, trzeba je wspierać, niech podywają, z nich wyleziają wiele bardzo ciekawych lekcji, które tworzą później warkłewą sztukę, z tych karnów, jak choćby tyle to dziewcia białka, jakie też z tym ledowym kunszta spotyka i teraz wróci do ledowej muzyki, ale robi to w sposób absolutnie profesjonalny. Absolwentka Muzycznej Akademii Gostkowskiej się nazywa. Robi to naprawdę piękno, a i nie blesłana, ale takich więcej. Z tego drżenia ledowego wypływa w pełny profesjonalny rzeczy, jaką można winc wsiądze, jaką można zalec praktycznie na całym świecie. Albo też wykonania dniowe szteczków, jak na przykład Ewelina Karciewska, która mieszka w Warszawie, a jest solistką, która na tyle wyrosła i pięknyka się przy tekście, ale bardziej dniowe z kolei wykonuje. Do tej kultury też tyle będzie i to
tak tylko hasłowe, ze zdyniowego, to często używamy tego słowa, designy, jo? I to rozmaite osoby teraz to promują. Tyle mamy Ola Bobkowską, ty mamy dziewczę z Niemców, jakie przyjeździ Kasiepka Łysowska z nazywy, jakie stworzy rozmaite takie rzeczy tam w Niemcach, ale przyjeździ tyle. Galerie Neubauer, rozmaite myle, farba, znajemy być może takie słowa, to wszystko jest też jak na kulturze opiarte i bardzo fajne, że takie coś pozytywy. Kultura sportowa, jeździmy tam, niektórzy jeźdzą, bardzo wiele tam przejeździ, to jest taki element, że Kasiebie zna piękne wpływy i o tym też możemy uczyć na naszych uczbach historię i kulturę własną, że tam jest i po kasiebsku śpiewone, i grone, i nasi drukarne na tym Sopoce grają, no i fany i tak dalej, i te konkursy, teraz też zapraszam do konkursu, który zwajewiły temu Antonim Abrahamie na Malęci. No i tyle kończyć, ja chcę powiedzieć o tym festiwalu filmów. Część z was bierze udział w tym. To jest coś, co jest ze zdyniową kulturą, szeroką gałązą. O tym mi patrz na to zostało powiedziane. Niektórzy że w filmie ma, to niedawno było mało obecne. Pewno, że jak najbardziej jest jakaś historia filmów, które na pewno od 60., a nawet i przedwojnowych lat, można sobie dojść raz są. Kasia bywało w filmie przed wojną, Wiatr od morza był taki film zrealizowany, ale jeśli chodzi o język kasiepski, to dopiero lata 70., początki bardziej gwarowe, a takie w naszym rozumieniu jako no język, no to dopiero jest nowa sprawa, to są 90 lata i tak naprawdę XXI wiek. Efekta tych wszystkich działaniów jest festiwal filmów kasiepskich, latos były 13, jak widzimy. Ja ci pomógł bardzo mocno to filmowe działanie. Ja ci też zachęcał artystów i to naprawdę jest dość ciekawe zjawisko w tej chwili. Ja ci zaistniał i tylko wspomnę o filmie Latosem Pałac, ale latos też był film Jutro będzie padać. Są prezentowane, są pokazywane. To było dla nas nie do wyobrażenia, marzenie można by rzec, ale my jesteśmy i obecni na festiwalu filmów popularnym w Gdyni. Także to, czyli my, to znaczy, że my wchodzimy naprawdę na pełną niewiznę i mamy co pokazać. Wiele razy się interesuje nami i tego wyciec, jak najbardziej trzeba, bo to też pokazywać, że my jako Kasiebie, jako zbiorowość jesteśmy naprawdę bardzo atrakcyjni, że jest o czym gadać, że inni się nami interesują, to jakoś my możemy zaniedbać wiedzę łesę. Jeśli inni zdrzą na nas i chcą i sikają wiedzę o nas, to jakoś my. Nie jak nasi dzieci powinny jednak kunsk tyś, no nie plus kunsk, wiedzieć o tym, kim są, jakie nasza wernota, jakie nasza tożsamość i co my mamy wniosły do dziejów Polski, do mądrości Polski i świata. I tyle i też rozhasłowe, bo tyle można by cały nowy, potężny pokaz zrobić. Tym chcę zakończyć, bo chcę też wam wysłać, udostępnimy na naszej stronie Akademia Kaszubska taki artykuł, dość szeroki materiał, też wybiórczy bardzo, zasługi Kasieb dla Polski i świata. Taki bardzo mocny punkt. I tyle, ile plus tak powiedział, tylko wybiórcze. Paweł Lipkow, załóżca, jeden z twórców telewizji. Mówi się, że Niemcy, ale szlachta to była tyle tutejsi, lombarskie. Pewno możemy też rzec, że to była pomorska szlachta, kasiepska szlachta. On by sanoty te ziemi. On co urodził w Lambergu. Miał siunda pochodzenie stąd kasiepskiego pochodzenie. Prawdopodobnie też dobrze znał kasiepski język. Chodził do gimnazjum w Ejrowie w XIX wieku. Był udziałem w Berlinie i tam też dożył swojego żywota, tam jest pochowany. On jest twórcą tarczy Lipkowa, tak zwanych, która nadała początek telewizji, w ogóle telewizji. Także on jest jednym z ojców telewizji w całości. Przykład inny, nasi wybitni żołnierze, którzy wniosli tyle dobrego do odzyskania niepodległości. Nieustraszenie. Dziękuję Marynowi Harszywy Sjande Pance, że napisał to książka. Przed nim było jeszcze parę innych książków, ale ta
bardzo szerokie, bardzo balno dobrze udokumentowany w 66 Kasiepsie pułkły. I jeden pewno najwybitniejszy jego żołnierz, generał, jeden z dowódców polskich strzałów na zachodzie w II światowej wojnie, Antoni Zdrojewski. Postać, co ja ci mało cały czas widzę, ciekawe na monografia o tej postaci, generał, marszałek polski rządu lotniczego. No, Kasieba ze Skłężewa, Ania, super, dobrze miłe nim, ktoś to by za jeden. Ale też kultura sportowa, przed chwilą my też się spotykamy na sportowych zwiedzeniach, rozegracjach w Oliwie, w Sopoce, ale doch nasi ale wybitny ma i są dalej sportowcy, mają tyłe jeden z najwybitniejszych sportowców w dziejach Polski w zapasach, Andrzej Wróński, ja ci tyle sobie mieszkał w Berkowie 2 razy tytuły mistrza olimpijskiego zdobywał. Ci też obecność nasza w Siece, jak choćby w Kanadze, w Zeryta. W Kanadze wiedzą, tyś mają Syjonda Kasiepską, co na tym imprezku je bardzo dobrze widzieć. U tych i u innych rzeczach powstawają filmy. Ela tu o nich wspomniała, pewno Ania może też nie mógł niestety wysłuchać całości, to do końca nie wiem. Ale te filmy cały czas robimy. Aktualnie to jest to wspomniane w sąsiadach, ale jest też wiele innych. Robimy to też i dajemy to na stronę, żeby to wszyscy mogli z tego czerpać. Tym zachęcam bardzo serdecznie, odniesię to do Akademii Kasiepskiej.com. Proszę bardzo, zazeryta tam korzysta z tego w jedno, co roku tam jest tyle nowych rzeczy. Dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo serdecznie Eugeniuszowi, bardzo wyczerpujący materiał. Myślę, że tyle było pytań na czacie, czy te materiały będą udostępnione dla iłe, krom tego, że będą nagrani, no to je plus samym nagraniem, ale jak najbardziej prześlemy te materiały wam. Bo no to, co ty Eugeniek przesłał, to jakby taki jeden wielki konspekt własnej historii i kultury i na 5. klasę i na 6. sobie co nud byłoby robić. Jeszcze chcę nadcisnąć, że mamy taki 3 ważne historyczne konkursy dla dzieciaków, właściwie dla dzieciaków szkoły podstawowej. Jeden to jest wnet będzie w Lezenie, w szkole w Lezenie kontynuacja, czyli to się nazywało gimnazjada. I tam już z tego co wiem, to regulamin na ten konkurs są, co tam wlest na starna rechte je to błędy, miesto zdywni Gerard Labude szkoła, ale no ta jedynka. Gimnazja, konkurs historii Kasiep i kulturze. To je Lecha Błędkowścigłe. Lecha Błędkowścigłe, dobrze, w tych, czyli jedynce tak zwany. Dredzi wyżny konkurs to je konkurs w Kłestyżnie, teren jest połączony przeważnie z patroną roku, a trzeci wyżny konkurs to jest zrechtowany w Błerkłowie, rechtowany już od tyle lat, Kasiepści Wiec, rechtowany w Błerkłowie przez tam jakby tym łódbłodywcą je Józef Belgrał i to już pewno będzie 6. Bardzo mocno motywuje to do liczby uczniów, bo no jak wprowadzimy te temy na własnej historii, to są też ci, którzy tak jak Gieniek rzekł, jednych to mało co interesuje, bo ich mało co w ogóle wszystko interesuje, ale są też taci, którzy płełkną tego bakcyla i oni chcą wiedzieć, chcą co uciec. Ja miałam też w swojej historii takich uczniów, którzy płesobny rys z rządu, pierwsi place na tym konkursu na przemiar tyłe, ci w Lezenie, ci w Błerkłowie, w Grivele i po prywdze to były takie osoby, które je mogły cokolwiek ich spytać, a oni są jakby no bardzo wiele wiedzy na ta tema i tyśmy łesubno czas jej ma poświęciła, bo to na samej uczbie nie dałoby rady tak so nauczyć, żeby to wszystko pojąć, ale co było ważne, oni sami mieli chęć i sami chcieli tego wszystkiego pośmakać i to było bardzo belne. I sobie tak łudba dzysy tyś zaprosać Krzysztofa Patoka, bo on to jest nasze takie zjawiście, bym mogła rzec, bardzo jem tyś pod wrażeniem jego docykaniów, jego pytaniów tykających się i historii, ale nie plus historii, ale
tyś kasiebizn, odkrywani swoich korzeni kasiepskich błe, Krzysztof Łet 9 roku ziecy mieśki w Niemcach i my jakby, to jest bardzo ciekawe patrzeni na nas, kasiebów, jakby tak patrz na zbłeku, bo przez wiele lat on jakby był, no nie tyle w sercu, ale był gdzieś tam dalek i tyś tam musiał so z Bietkować, tam gdy płelasie zna się, płeliści w Niemcach jakoś tam funkcjonował, a tery będąc tyle na kasiebach, kasiebizna. Bym chciace tyś Krzysztof Płeproset, taci twój głos, jak historia nasiach, na to tyś odkrywyś i tyś przez Remusa, jak ty to widzisz, jak to je wyźny dla nas w sieci? Jo, wielki byk zapłać. Słuchać mnie, czec mnie? Jo, ciec. O, dobra. Jo, wielki byk zapłać, że ja mogę coś powiedzieć. Tu bardzo Perzynka, ja się Perzynka tak czuję, jakby to by grali w bala i jest dogrywka, ostatnie 10 minut i ja wchodzę, nie? I kiedyś w polskiej reprezentacji grał Olja Debe i od jest takiego Olja Debe jem, nie? On był czarny na gębie, ale ja nie jem czarny, nie? Ale Perzynka tak to jest, nie? To jest ostatnie 10 minut dla Krzysztofa. Dobra, cygniemy w tym temacie. Bardzo Perzynka po kaszepsku, Perzynka po polsku, a Perzynka po niemiecku może, bo te trzy języki są takie, którymi ja operuję, a kaszebizna ja odkrył, można powiedzieć, tak, nie wiem, 3 lata rechli, nie? Ja bym chciał na początku powiedzieć Perzynka o języku polskim, nie? Bo te analogie są wielkie, nie? Jeśli chodzi o język polski w Niemczech, jest taki problem, bo jem szkolny od 5 do 13 klasy i w mojej klasie, która jest ta 7, ja mam 5 uczniów z Polski i żadne dziecko nie gada tak richtig po polsku. Żadne. Nie? I to jest wielki problem, nie? Bo jak ja wzywam na przykład na 16 muzułmanów w mojej klasie, to oni wszyscy gadają po arabsku prawie. Tam może są 2-3 osoby, które nie. A dla tych polskich uczniów to Polska to jest Bigos, Prince-Polo i Lewandowski. Jo? I jeśli my to zrozumiemy, ten Bigos, Prince-Polo, Lewandowski, a gdzie jest język, gdzie jest kultura, a gdzie jest historia? Nie? Bo jak my będziemy na takim pułapie, no to ten dzieciom każdy kit się włoży, bo oni nie mają fundamentu, nie? I na przykład jak ja też rozmawiam z dziećmi, z muzułmanami, to oni na przykład w sobotę jadą do swojego meczetu i oni też tam mają swoją na przykład szkołę. No i te muzułmanki mówią, ja mówię, a co wy tam robicie na tym pierwszym, na tej szkole? A oni mówią, pierwsza lekcja jest, jak być dobrym muzułmanką. I też można powiedzieć, to tak analogia, nie? Co znaczy dzisiaj być dobrym kaszubą, nie? Co to znaczy dziś, nie? To jest tylko ten język, to jest, nie wiem, kaszepski nutę, to jest ten strój tylko, albo ten folklor, która babcia tam mu jakieś tam gadała o tym, nie? Bo co to znaczy dzisiaj być dobrym kaszubą, nie? Ciekawe pytanie, tak? Ja też miałem tę przyjemność uczyć w szkołach przy polskich misjach katolickich, nie? Tam jest Perzynka lepsza sytuacja, bo tam są dzieci, których rodziny, tak, czy matka i ojciec mają tą siundę. I oni wiedzą, że te dzieci muszą się nauczyć tylko języka polskiego, nie? I dzieci tam przechodzą tam. Ale ja tam uczę historii. I jak było na przykład w takiej misji katolickiej w Essen, było około 200 sztuk dzieci, to na moją historię przychodziło 10 do 20 dzieci, nie? I to pokazuje, nie? To było może 10%. Tak? Bo nie pasowało, ale nie było może tej świadomości i tak dalej, nie? No i teraz jest właśnie, później miałem też spotkanie na przykład ze studentami, też przy Polskiej Misji Katolickiej w Bochum, to tam były już troszkę inne problemy, bo wtedy były duże nagonki też na Polskę, jeśli chodziło o historię, tak, bo no nie łudźmy się, w Niemczech jest ten problem, że jeśli chodzi o historię polską, ona jest bardzo mocno koloryzowana po takim względzie, że Niemcy się wybielają, bardzo tam sprytnie, tak, no i ci dzieci się pytają, jakie książki kupić, nie? Analogię do języka kaszepskiego, nie? Jak ja przyjeżdżam do mojej rodziny i my rozmawiamy przy stole i teraz co im kupić? Remusa po kaszepsku, po polsku, po angielsku?
I to są takie nauki, które ja na przykład widzę te analogie, jeśli ja widzę sytuację dzieci polskich w Niemczech i teraz te analogie tutaj, jak my walczymy o ten język, tak, że jak nie ma tej Stunde, to tam pan doktor Pruczkowski fajnie to opowiadał, właśnie ta Stunde, żeby być buszny, nie? Żeby być dumny, że człowiek jest Kaszubą, nie? Bo ja to odnalazłem bardzo, bardzo późno, bo my sobie tak dziadkowali tak jako ten polski, nie? I ja taki, można powiedzieć, w Niemczech to jestem polski nacjonalista, a na Kaszubach jestem kaszubski faszysta prawie, nie? Tak też odpowiedzieć nieraz tak mocno, bo tutaj się nie ma co... tu trzeba być mocny, radykalny, nie? Bo jeśli ten język nie jest w domu, to jest wielki problem. I ja to widzę. Jak dzieci w Polsce w domu nie mówią, w Niemczech nie mówią po polsku, mama, tata nie mówi do nich po polsku, to nie ma szans, nie? I tak samo jest ta analogia, ten problem tutaj, nie? Myśmy wyparliśmy ten język, tak? PRL, tutaj pan doktor Pruczkowski o tym wspominał, dużo zrobił bardzo złego, jeśli chodzi o ten język, bo dzieci były bite, a rodzice mówili, a po co po kaszebsku, bo tam będziesz miał jakieś problemy, nie? A ta Kaszeba to tak, a gdzieś tam z tyłu, nie? I widzę, że w tych ludziach jest taka mocna, jeśli chodzi o kaszebizm, ledze są, nie wszyscy, ale dużo ludzi, tak, że o, Kaszeba to tak, nie, no tak, to tak gdzieś tam z tyłu, nie? Kaszeba to nie będzie się tam na pierwszą raję pchał i tak dalej. Widzę, że ludziom brakuje takiego pewności siebie, takie zdrowej pewności siebie, żeby cygnąć to dalej, nie? I tak, to tak właśnie widzę, że jednak jeszcze, moja mama na przykład czytała pierwszy raz po kaszebsku, kiedy miała 65 lat. Nie? I teraz ja mamie mówiłem, mama właśnie, no okej, myśmy wyemigrowaliśmy do Niemców, jak to wyzwał w tym kaszebskim. Ja byłem osłuchany i to było bardzo ważne, nie? Ja znałem ten język, jak ja przyjechałem tutaj, oni między sobą, oni direkt po kaszebsku gadali. I to było bardzo ważne. To była taka moja ostatnia nitka tego kaszebizny. A ja na początku, jak mówię, musiałem się piątkować język polski, to ja byłem moje mestre, ale ten język cały czas mi tam w uchu był, nie? A czym człowiek starszy jest, to myśli o swoich korzeniach. To, co pan doktor Pruczkowski powiedział, ta historia jest jako fundament bardzo ważna, bo jak my swojej historii nie znamy i nie widzimy właśnie, że myśmy kiedyś, a nawet do Gryfii, do Greifswaldu, tak, po niemiecku Greifswald, aż do Greifswaldu byli, no to nie? To nieraz ludzi to zawsze zaskakuje, jak człowiek tak im chlapnie tak na luzie, nie? I myślę, że to jest bardzo ważne, że wiedzieć swoją historię, bo to jest fundament. Jeśli znamy swoją historię, to się zainteresujemy, nie? Dla mnie to jest pytanie, jak to zrobić, nie? Jak podejść do tych ludzi, bo problem jest taki po prostu, że ja przyjeżdżając tutaj, tą kaszebiznę muszę tak mocno szukać, bo tak de facto nie mamy mediów. Jest Akademia Kaszubska, mogę w tym internet wejść, ale tak de facto włączę radio, to ja muszę bardzo mocno szukać. No jest w Radio Kaszebę, jest Gospoda, Gracjan robi swój narodowy szrum i tak dalej, ale to jest za mało, to jest za mało. Ja dam takie dwa przykłady, może z innej beczki, po prostu, żeby pokazać troszeczkę, dać taki impuls. Może ktoś właśnie z tych szkolnych, który tu jest, się tym zajmie. Na przykład jest taki, też bardzo mocno interesuje polityką, jest znany dziennikarz w Ameryce, nazywa się Tucker Carlson. On pracował do Fox News i jego tam wyrzucono za poglądy polityczne i tak dalej. I on założył kanał na YouTubie. I zrobił wywiady z Trumpem, z Viktorem Orbanem, którzy byli może kontrowersyjni. To ma miliony wyświetleń. Inna sprawa, Krzysztof Stanowski, kanał sportowy. Kiedyś ludzie powiedzieli, o, przegląd sportowy, piłka nożna, Kanal Plus, to były te imperia, tak? A raptem facet stworzył kanał sportowy, który wiele lat to oglądają, obzerają. Stanowski dzisiaj robi z Mazurkiem, który też politycznym jest komentatorem, daje nurt, jak ci młodzi mają myśleć. Bo my musimy dojść do młodych. To musi być znowu trendy, ta kaszebizna. Jak ona nie jest trendy, to mamy problem. Nowy przykład taki z kaszebczyzny. Na przykład bardzo mi się podobała ostatnia rolka Moja Bytów. To byli taki chłopcy, którzy tam po kaszebsku gadali, no i taka trzecia postać, może to ludzie, którzy tam to obzerali, bo to było takie, może być tydzień temu bardzo modne, i oni gadają po kaszebsku, a ten trzeci gra tylko rolę, że on nic nie rozumie, bo ten język jest raptem inny, nie? Bo ludzie często mówią, o, to nie jest język, to jest gwara, nie? I dużo ludzi spotykam, którzy tak właśnie jeszcze do dzisiaj właśnie o tym mówią. I może właśnie takimi sposobami warto iść.
Czy na przykład dobry przykład jest kaszubska influencerka Karolina Stankowska, która swoimi live'ami umie dojść do naprawdę tysiące ludzi, tak? Jak jej koncerty czy jej live'y ogląda parę tysięcy ludzi. I może właśnie w tym właśnie iść. Wiem, że na przykład Mikołaj Rydygier robi coś na TikToku, robi te rzeczy. Może właśnie trzeba dać więcej dzieciom to dać, no bo tak de facto my jesteśmy intelektualistami, my jesteśmy, na nas Kaszuby, mamy pewną literaturę przeczytane, ale dzece mają inne kanały i nieraz my też tym starsi jesteśmy, tym mamy więcej problemów to zrozumieć i ja myślę, że dać więcej właśnie tym młodym ludziom, zrób tak TikToka, pokaż tak, co wy umiecie, ale po kaszebsku, z jakimś przesłaniem. Może Karolina Stankowska powinna zrobić co tydzień tego live'a i zrobić raz dla, nie wiem, dla taką jakby kaszubską gospodę, ale na tradycyjnie zaprosi doktora Pyczkowskiego i bandzę temat Karol Kreft. Kto to był Karol Kreft? Król Kaszebów. Nikt nie wie. Nawet w Chmielnie. Ja byłem tam. Nikt nie wiedział, gdzie jest tafla króla Kaszebów. Wielkiego człowieka, który dzisiaj by był ministrem. No ale jak my sami o tym nie wiemy, to jak my mamy to sprzedawać? Inny przykład jeszcze na koniec dam. Na szybko mój Wade i moja memka, my mamy też apartamenty w Pilecach i bardzo faworyzujemy kaszebiznę. I przede wszystkim Remusa, książkę Remusa. I ludzie widzą to, że my to nie robimy tak, żeby mieć z tego jakiegoś deszczy, bo tego Remusa musimy kupić i go rozdać. Mi się udało w tym sezonie rozdać około 25 remusów. To powiedział, mało, nie? Ale ludzie czytają to i przesyłają mi po 2-3 miesiącach SMS-y, nieraz po kaszebsku, jestem sam nieraz szokowany. I ludzie mówią, o tym, o czym mówiłeś, teraz my rozumiemy. I to jest właśnie to, że jak człowiek naprawdę to robi ze serca i jest buszny, że jest kaszebą, to w każdym na polu można zrobić wielkie rzeczy, bo dzisiaj młodzi ludzie nie oglądają już telewizji. To trzeba tak mocno powiedzieć, internet ich wychowuje, nie? A jak my będziemy ten internet i on będzie na tyle atraktywny dla tych młodych ludzi, to może coś zrobimy. I może ktoś podejmie się takiej inicjatywy, że zrobi naprawdę kanał na YouTubie Kaszebę, nie? Który jest tylko po kaszebsku. Że ludzie mówią, widziałeś, tam wczoraj był, nie wiem, jakieś spotkanie. To musi być, jak mówię, taka mieszanina, pierzynka, myślę właśnie, że intelektualiści, ale też dla młodych, nie? Bo my musimy się biotkować o młodych. Nie? Jak my do tego dojdziemy, to myślę, że bardzo wiemy, że dużo jest tych szkolnych, którzy robią belną robotę, ale to jest za mało, bo ja się Pierzynka tak biotkuję to, co kiedyś mi doktor Pyczkowski powiedział, że tak de facto my nie mamy szans, ale ja jeszcze troszeczkę jestem młodszy i myślę, że może damy radę. I ja bym się bardzo cieszył, bo ja myślę, że jak ktoś to zrozumie, to jest magia. To jest najpiękniejszy język na świecie, tak po prawdzie. I to trzeba zrozumieć, nie? To trzeba po prawdzie zrozumieć. Jak to zrozumie, to będę robił to ze serca. Ja myślę, że to jest najważniejsze, nie? Czuć się kaszebą i być buszny, nie? Bo my nie jesteśmy jakiś ani dredzi, ani czwarty sort, nie? My musimy być pierwszy sort. Ludzie powiedzą, my kaszebi, to ja bym też chciał być kaszubą, ale nie rozumiem, nie? Ale możesz przeczytać Remusa. Na przykład, to jest taki przykład, bo mamy więcej tych literatury, nie? Ale dojdź do ludzi i wtedy kaszebi będą, że ludzie będą mówić, przyjadą nawet z Niemców czy z USA, bo chcą zobaczyć kaszebów, nie? Nie tylko w naszym trakcie pięknym, ale też mamy dużo do zaoferowania. I to trzeba mieć tą siundę, że my jesteśmy wspaniałym narodem. Nie jest żadna gwara, żadna tym, jesteśmy narodem. I to trzeba zrozumieć. Jak to zrozumie, to nie chodzi, ja muszę też powiedzieć, bo lecę zaraz powiedzą, tutaj zaraz autonomia i tak dalej, nie? Nie o to chodzi, nie? My musimy o siebie walczyć, nie? Jak my to zrozumiemy, gdzie nasze są fundamenty, to pójdzie do przódku, ja myślę, nie? I młodzież zna, nie? To jest bardzo ważne. Ja się cieszę, że są ludzie, którzy coś próbują, ale musimy jeszcze to jakoś inaczej przekombinować. I wiem, że są ludzie, którzy umieją tych ludzi zmobilizować, nie? I to tak chciałem powiedzieć, tylko wszechciego belnego i żeby ta siunda była, żeby wy byli buszni, że jesteście kaszebami. To wam życzę wam z całego serca, bo ja myślę, że ta perspektywa z Niemców, nieraz ktoś musi przyjechać i tak wam dać Pierzynka, żebyście zrozumieli, że robicie taką belną robotę, że
wszyscy by dostali tego Nobla, jak ja bym mógł ich rozdać. Każdy szkolny języka kaszepskiego. Bóg zapłać, że mógłby tak powiedzieć, może emocjonalnie, ale myślę, że emocje są ważne, bo jest trudno, jest język kaszepski, który idzie, jest to trudna sytuacja i myślę, że no tutaj trzeba naprawdę poprawnie iść do przódku i trzymać się do naszych reguł i coś wymyślić. Młody, dajcie te młody odpowiedzialność. Młody będą coś robić, to oni, zobaczycie, oni będą to sygnali dalej. Nie? I to jest ważne, bo my chyba nie zrobimy tego, że w domach będą znowu po kaszepsku gadać, ale jak to będzie moda, będzie to trendy po kaszepsku, to myślę, że tak jak angielscy mówią, to będzie ten turning point, nie? Taki punkt odwracany, że wtedy może jeszcze będzie jakaś świadomość, że jednak no, to może pójść w tym kierunku. To tak myślę, że tak na krótko ta nagrywka, ja myślę, że teraz było tak, jak był to mecz to Tombala, to by było 3-2 dla Kaszebów, nie? Ja myślę, że to jest piąt dla ciebie, Baro Socesio. Krzysztof temu, że mnie przeszła łydba, że taci kanał na YouTubie to powinien odemknąć. I je bez wielką przyjemnością sama słycha na to, bo naprawdę to jest taci miód na serce, te wiadła, te przekazy, myślę, że taci odbiór też je naszych tyłe szkolnych są i to jest balny łydba, także to Karolina robi swoje, a Krzysztof Bądze robił swoje, bo wiesz, te myśl, to co te kiedyś to jest prosto z serca, z tego co te w ostatnim czasu myśl przeżyty i odkrywisz i taci przekaz prawie przez formie taci YouTube'a, to byłoby wedywy mięso baro wyźny. Tyłe z ostatnim z Eugeniuszem Gydyle, jak on miał rozmowę z tacim jednym człowiekiem w Warszawie, o Gydył Kasiebach, i słuchaj, tam jest ponad ile tysięcy wyświetleniów tej rozmowy. I to jest to, że wiadomo, i tyś je, że jedny przez przetrywkę wlezą na ten kanał, ale dredzi, że przekazywamy sobie jeden dredzi mu te wiadła i tyś się by do tych młodych dojść. Także jeśli by ten program z tyłu so inspiracją, nie jakaś słowo, ale z hansbą dla ciebie, żeby co stać go stworzyć, to my będziemy całym sercem wspierali. Jeśli szkolny są za tym, to proszę na dole w czacie pisać, że to by była dobra łodba. Te doświadczenie tych szkolnych tego, które nuci w Niemcach i na gwesto by so piękno przełożyło. I tyle patrzą przed sobą Gracja, na którym tak są uśmiechył podczas twojej wypowiedzi, że no to jest naprawdę tak bardzo miły i myślę, że z tego będzie jeszcze dobry chleb, albo dobry brzyd. O, tak bym tyś sobie tego życia. Słuchaj, tery ważne rzeczy je puścia na czacie i to będzie już jest tyś dostępny na Starnie Akademia Kasiepskiej. Trzeci konkurs dla szkolnych regionalistów, to nie brakuje bez blues, na język kasiepski może być na własną historię. Płemłece do liczby. Łycimy so jeden od dredzigłe i dzielimy so jeden dredzim. Wczoraj my mieli taci zędzeni szkolnych w takim niewielkim karnie liderów edukacji kasiepści. Wybrzmiało tam bardzo wiele ciekawych tymów tyś dopłynący. Bym bardzo mnie zanelegi na tym, żeby so stworzyło taci karno, które będzie reprezentowało szkolnych języka kasiepskiego i z tyma belnyma nasima, że tak powiem, doświadczeniami, ale też z tyma iwroma, z którymi tyś musimy so na co dzień biedkływać. Temu tyś je jakby brakuje stworzenie rozmaitych dodywkowych płemłeców, temu tyś to, co je na zaczątku wama tyła zabidowa, to je jedna z wiele rzeczy, ale jeśli ktoś to zweskie na swoich choćbach te teksty do tych piesniów, do tych melodiów będą doparłączone tyś wysłuny do waj, także z tego tyś będzie tam megle skorzystać. No i teraz być ta na pierwszy konkurs przeszło 20 pryców, one wszyscy są na stronie, no to jest nasza młec. Na dredzi przeszło 12 tych pryców.
Škoda, my ta cały rok płyprywdze, bo je to specjalnie łegłysium tery i termin je aż do maja przydnego roku, że to, co robi ta na uczbach, może to nagrać, może to przesłać i to będzie naszym wspólnym bogactwa. Tyś, jeśli chodzi o te aplikacje rozmaite, to też wiem, że szkolne u siebie mają na swoim zasobie całym takim i mogle by jakby tym powiedzieć, jak my to wszystko zbierzemy na ta jedna strona, to być tajaci to je bogactwo i nie jest tak, że ty każdy nad swoim konspektem musi siedzieć, tylko my sobie tym wszystkim dzielimy. Także to jest bardzo moim zdaniem ważne. Im więcej będziemy tych pomoców mieli, tym te nasze uczby będą ciekawsi i no każdy z nas my swoje doświadczenie i tyś jakby ta wartość dodana byłaby nam potrzebna. Pomału zbliżymy się do końca naszego zędzeni, już pewna tego czasu zeszło, ale bardzo wydaje mi się, że to jest potrzebny temat. Posobny będą przed nami, już mam zaplanowany w Łekwelim gwiazdci przed gwiazdką, tak w Głedniu dzyl przed gwiazdką, żeby na temat prawie gwiazdci kasiepści, jak ją przerechtować, jak te ciasy taci świątecznych ternemume i jastre i głede, to je w naszych uczbach tyś taci barowyżny cias i mamy swoje doświadczenie, mamy też doświadczonych szkolnych, które mają sukcesy z wynegływania w tym dzylu i tym wszystkim chcemy byśmy so też powiedzieć. I teraz, jeśli by ktoś, taci powiedzmy dwie osoby chciały coś jeszcze na samo zakończenie powiedzieć, to bardzo zachęcam tery. Czy jest ktoś, kto by chciał coś dopowiedzieć do tego tematu, który był poreszony tyłe dzysy? Jeśli nie, to na czacie dywa wam ta aplikacyjna ankieta, ja musia mieć do GODN-u, coś tam nie zadziałało, jak z ciasa z internetowym sprawoma i ona jest to nie dawaj wszystkich wysłany na maila i bardzo bym prosa, żeby ją mnie odpowiedzieć na nie, żeby tam ile z tych głosów ich było na temat prawie tego szkolenia, które no już tery sokuńci. Życzę wam wiele belnych udbów, wiele bardzo dobrych uczniów, które będą chcieli łedwaji ta widza czerpać, ale też piszta na jaki temat by chcieli mieć szkolenia, bo tyle dzyli jakby je generalnie jakby patrzymy na to metodyczną, ale myślę, że to, że mamy dostęp do tego wszystkiego, że Anna Swistoń ma zebra te materiały, to też jakby je takie bogactwo i bagaż, z którego my możemy czerpać. Także myślę, że Zachód myśl bardziej i myślę, że tylko jedna, dwie osoby do chyba sama odezwały. No i bo chcę, to było bardzo fajne, żeby ktoś tyle powiedział sobie jaką smysłą, bo ma tyle takie powiedzmy, ale to tak się fajnie by było tak uciec jakby no trochę z innej perspektywy na te nasze myśle tyle jak te prelegencje sadzele, jak to jest. Proszę bardzo. Tak zachęciłem to są wszyscy biegły w temacie. Mnie so bardzo widzało, jest Cesia, że była na tym spotkaniu i do uzdrzenia i bardzo dziękuję. A ja nawet nie wiem, kto rzekł. Irena, stary koleś Drechna, nie wiem, czy dobrze rzekła. Bardzo dobrze. Irena Wejer. No? Wejer. Tak. Zle. Jest to bardzo Cesia. To bardzo jest meryt. Czy ktoś jeszcze chce Może ja coś rzekł, ale krótko, bardzo krótko. Proszę bardzo. Że kateli, że młodym szkolnym, które nie dopiero od stecznika szkolnym w szkole społecznej w Bojunie, przepraszam, i powiedzieli to wszystko, co tu bały goduny, że do wszystkich to cierę, ja do starszych, do młodszych, ja to pewno jeden z młodszych.
jak bardzo ważny to, co by szkolny miał taka szepsko bucha w sobie samym, żeby on z tych dzieci zaroził tą buchą, żeby on im pokazywał, że on są to przeżywał, że to do niego nie jest obojętne. Bo że dzieci widzą, że ten szkolny poprywdzy od serca chce te wyrtnoty i ma uswiadnić ich w tych wyrtnotach, te dzieci tyście to inaczej wzyrają, to ich porywo. A że te dzieci będą widzieć, że my to robimy na móc, bo to jest robota, bo my to musimy robić, one same nie będą zachęcone do tego, nie będą do tego przekonane. Jedna rzecz, co go do krzyku, żeby pokazać, jak to jest piękne, ale też pokazać, że to jest do najpiękne, że my tym żyjemy, że my mamy jakąś misję w sercu. To jest bardzo ważne, co by szkolne miał misja, co by to nie było leblustać łebrześ, które jest jego robotą. Czysto inaczej na innych przedmiotach, nie wiem, na fizyce, na chemii, to też jest ważne, ale to jest jakieś obowiązki, które robią bez to, że to jest ich robota. A my, u tego obowiązku, musimy też mieć swoja misja. I to ja bym chciał rzec, może jak młody szkolny, który też się uczy i też dziękuję za te wszelkie tue dorady, bo bez łapcia służbów kasiewskiego języka jest przedadzą. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo serdecznie. Czy jeszcze jest ktoś chętny? Ja może jeszcze powiem coś. Witam Proszę bardzo. wszystkich. Witamy. Ja by chciała jeszcze powiedzieć, że na uczbach języka kasiewskiego warto wplatać swoje pasje. Swoje pasje, bo szkolny, krom tego, że uczył w szkołach, no, mam taką nadzieję, mają swoje pasje. I wiele można taką pasję wezwać na uczbach języka kasiewskiego, naprawdę. Dobrze, Franku, jakie dumwisz? Terytyłe. Super, Franek jest kapitalny uczeń. uczeń. Mają odzywać, no. I może, jeśli ktoś my jakiś też braci, no bo tak jest czasem, że w nauce języka kasiewskiego szkolny może mieć braci, bo to trzeba się uciec, trzeba sobie jakby uciec z tego, ale ja myślę, że jak taką pasję, ktoś mu może pasja siedzi na maszynie, ktoś ma pasja, nie wiem, zaprawioni, ktoś może we siwku, żeby też wplatać to, co my rozumiemy robić na co dzień. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo serdecznie. Jeśli to wszystko robimy po kasiewsku, to jest nasza codeniowość. I możemy jak najbardziej to wyzyskiwać w naszych uczbach. Dobrze. Czy jeszcze ktoś by tam się zgłosił i chciał? Jeśli nie, to dziękuję bardzo serdecznie wszystkim i Anie z Fistun, która na tak krótko zareagowała, bo to jedno dla mnie jest taki podskrycen, gdzie wyrt to wszystko robić. Eugeniuszowi, Krzysztofowi i Andrzej Busler był też na zyciątku. Razem stworzyli według mnie tyłe taki plac, też do takiego rozmyśleni są nad tym, czym kasiebizna, nauka, przekazywanie tego wszystkiego my być. Życzę wszystkim, bo to jest rok szkołowy, mamy miesiąc za sobą, ziejemy jedyskwemu ziejemy, myślimy do przódku, życzę wszystkim belnego i też takich podskrycenków do tego, czego waby brakuje wiele, jakie te zjedzenia mają być, czemu poświęcone, to też są bardzo dobre do rady. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Do usłyszenia. Bóg zapłata wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Szkolnego.